2024 kal tawpna dong hong tonpih biak Topa minthanna tang ta hen. Tuni in ah cidam tak mah in ah haksatnate om lo hi lo a, haksatna hong zawhpih in ah damlohna zawngkhalna tuamtuamte sung panin damna tawh ama hong min phatsak i Topa i minthanna ukzawhna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. I Topa hoih ngiat hi. Innkuan sungah Topa hoih a, i mimal nuntakna sungah Topa nisim in ah hong kem ahih manin i Pasian tungah nakpi takin ah lungdamna pulak khawm hang ei. I vekpi in ah dingto ni ei leh Pasian kammal Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Late 103na tang 1 panin ah tang 5 dong hong sim ning. Topa ka phat ding a, ka lungsim khempeuh tawh ama min siangtho ka phat ding hi. Topa ka phat ding a, ama migitna ka mangngilh kei ding hi. Amah in ka mawhna khempeuh hong maisak a, ka natna khempeuh hong damsak hi. Hankhuk tung ding kimlai hong suaktasak a, itna le hehpihna tampi hong pia hi. Muvanlai bangin ka tha a hat theih nadingin thupha namkim hong pia hi. I simkhia Topa kammal i tan a ding Topa in thupha hong hisak ngiat ta hen. Topa in ah hankhuk tung ding kimlai hong suaktasakin, i mawhna khempeuh hong maisakin, i natna khempeuh hong damsak Pasian, tuni in ah ka lungsim khempeuh tawh ama min siangtho ka phat ding hi ci-in ah Late laphawkpa in ah pulak mah bangin ah khatvei Topa tungah lungdam kohna nei khawm ni in ah i hunte Topa khut sungah ap khawm ni maw. Halleluiah, halleluiah. Vangliatna minthanna tawh kidim vanglian Topa ka Pasian, lungdam ung ei Topa, nang na hoih a, nangma hehpihna kote a dingin kicing tawntung ahih manin na tungah lungdam thute hong ko ung. Oh, damlohna zawngkhalna tuamtuamte nei mah ta se leh uh nong itna, nong Pa Pasian aw, nong kem tawntung a, tuni in ah, 2024, oh Topa Pasian aw, kha bei kal tawpna dongah hong tonpih vanglian ka Pasian, nangma min siangtho hong phat ung ei Topa Pasian. Oh, tuni in ah Topa Pasian aw, sihna limguang sung ka nawk hangin siatna ka kihta kei hi ci-in Late laphawkpa in hankhuk tung ding kimlai hong suaktasak ci-in ah Topa na kammal suak mah bang, oh, kote mawhna khialhna tang dingin Topa Pasian aw, sihna tawh Topa Pasian aw, hong kizomsak het lo, nangma Tapa neihsun kote a dingin Topa leitungah mi bangin hong piangsak a, ka mawhna khempeuh a mai theih nadingin na Tapa nong piakkhiatnate hangin na min hong phat ung Topa aw. Oh, ka kha bek uh hong gum hi lo a, ka pumpi uh zong hong gumkhia Topa, nangmah tungah lungdam thute hong ko ung. Oh, tuni in ka lungsim, ka kha, ka pumpi tawh Topa na min hong pahtawi ung Topa. Oh, tuni in ah nangma min phatnate hi zongin, na kammal ka kikupnate uh ahi zongin, oh, biakpiakna kong luinate na Kha Siangtho in na hong sem ngiat ta in, na tate Topa khat ciat, oh, Topa lungsim, pumpi kha suahtakna Topa hong hisak ngiat ta in, tuni in ah Topa ka masuan phatna biakpiakna le Bible study te, Topa biakpiakna hunzatnate le teci panna ahi zong, oh, lasakna khempeuh nangma minthanna hi ngiat hen ci-in, ka hun le ka vai ka nuntakna khempeuh nangma khutkuang muanhuai sungah kong ap tak ciangun, sihna zo a thokik Topa Jesu khat bek min suangin na khut siangtho sungah ki-ap ung ei Topa Pasian aw. Amen. Siapa Bible study pia dingin ah Jesu min tawh a sam hi ni, khutbetna tawh muak ni. Halleluiah. Manpha ngahsak Topa in minthanna ngah ta hen. Tuni in ah ama thu le a kammalte lungngai thei dingin ah, ama itnate hi zongin ah tuni in ah, ama thuthukte simkhawm thei, kikupkhop theihna hun manpha hong pia ahih manin ah Topa tungah nakpi takin ah lungdam hi cih lungdamna lak nuam hang. Tuni in ah i kikup dingin ah, study i bawl dingin ah, Rom maw, Rom laikhak tawh kisai in ah, mai kum a dingin ah Rom tawh, Rom mate, Bible study in ah lungngai to khawm dih manin ah tua i introduction teng ci ni, a bulpi teng, background teng tawm khat a tom thei in ah, tuni in ah kikum ni ci-in ah Topa min tawh kisawn nuam hang. In ah hih room pen Paul uh i khak hi in ah, Paul uh i gelh hi in ah, amah in ah laikhak a gelh 13te sung panin ah, a gelh masak in ah bang gelh hiam cih leh Thessalonica masa na na gelh in ah, AD 50 le 51 kim tengin na na gelh in ah, Thessalonica nihna pen 52 kum in ah na na gelh in ah, Galatians i cih pen 49 le maw, ahih kei leh 55 kician lo, tua ngel up mawh tua khat in ah na na gelh in ah, Korin masa le Korin nihna pen 55 kum in ah na na gelh in ah, tua khit tak ciangin ah hih Romans a kici Rome mate, tua na na gelh in tua pen AD 57 le 58, Open Bible te bel 57 kum ci-in ah, commentary pawlkhat te bel 57 ahih kei leh 58 ci-in ah, tua dan in ah ama gelh hun na na hi in ah, AD 58, 57, 58 a gelh Paul uh in ah missionary khualzin thumvei na na nei in ah, tua thumveina, 58 pen a tawpna kum hi in ah, tua kum a tawp kuan ah a gelh cih manin 57 le 58 khat sang hi ding cih maw, hi in ah, Open Bible ten bel NKJV ten maw, tua ten bel 57 kum hi ci-in ah amau na na ciamteh uh maw. Hi in ah, amah in ah koi lai pan na na gelh hiam cih leh Korin panin ah Rome ah na na gelh in ah, Rome pen amah pai ngei lo maw, a sih dong pai nuam napi in ah tung ngei lo. In ah Rome khua tung ngei lo, ahi zongin ah, kong tung nuam hi ci-in ah Paul uh in ah na na gen in ah, tuate sungah amah in ah hih Rome pen a leitung thu ah hi leh BC 753 khawng ah Rome pen a kiphutkhia, Rome khua gam a kisat maw. Hi in ah, in tuate sung panin ah Rome khua a pawlpi, the church in Roman a kici pen, tua pen bang hun a kiphut hiam cih pen kitel lo, kuan phut hiam cih zong kitel lo. In ah upmawh thu ah pen a phut ding a ki-upmawh pen Peter zong hi lo hi kici maw. Peter hi leh pen AD 49 kum pawl in ah, Empire ahi Claudius in ah, amah in ah Christian te pen bel hawlkhia mang hi ci. Tua ahih ciangin hih a gelh pen 57 kum ahih ciangin tua khit a kiphut kik hi ding maw. Tua ahih manin ah tua Peter zong hi lo in ah, a mi kithei lo in, ahi zongin ah Pentecost ni a Rome pan ah a pai zong, Sawltak a lian 2 a neu 10na sungah zong na na kigelh in ah, Rome gam panin zong a pai om maw. In Spain gam pan, Greek gam panin ah a pai om ci-in ah tua pen, tuate ahi diam cih tak ciangin zong hi lian hi cihna zong om thei lo ci ni. A hang pen tua lai-ah Judaism a convert to Judaism kici ciangin Christian suakin a piangthak sitset hi cihna lian om lo. Tua lai-ah a piangthakte a ciah kikte phuh maw cih kithei lo. Ahi zongin ah, pawlkhatte na hi leh hih layman mate a piangthak khat peuh i phuh hi ding hi a ci zong om. Ahi zongin ah, tamzaw commentary tampi takte i thukimna a bel Aquila le Priscilla kici nupate i phuh hi ding hi ci. Tuate pen bang hiam cih leh hih Rome a lian 16 a neu 3na ah Paul uh in ah na na meihset in ah, tua khit tak ciangin ah Sawltak a lian 18 nihna pan thumna sungah zong na na meihsia ci-in ah. Tua ahih manin ah hihte pen tua pawlpi, Rom khua a pawlpi a phutte hi ding hi ci-in ah tamzaw in ah um mawk maw. En tua hi in ah, hih pawlpi sungah a kiphut, kua phuh cih kithei lo. A hiang Paul in ah aman missionary, ama i ngimna ah pen missionary kuan takte amah in ah khuapi tata Paul pen pai ahi ve. Pai in ah, khuapi tata pai in tua lai pan Pasian thu kigen ding in ah, tua a piangthak mite pen khuata a ciauh ciangin ah amau pawlpi na na phut dingin Khazih gam kiphut ziahziah ding cih dan Paul i strategy maw. Tua dan hi in ah Paul i a pen. Tua ahih manin ah Paul in ah, ka na cih mah bangin, Paul i strategy dan hi pen, hih piangthak khat peuh i phuh hi ding mate. Hi in ah, ahi zongin ah, den a gen mah bangin ah, Priscilla le Aquila te maw, tuate i phuh hi ding hi ci-in ah upmawh le hih Lai Siangtho Paul in ah pen, den a cih mah bangin, Roma lian 16 a neu 3na le Sawltak a lian 18, a neu 2na le 3na sungah pen, tuate nupa pen ka naseppih ci-in amah in ah na na meihsiat hi. Tua ahih manin ah tuni in ah pawlpi hihte kua i phuh mate cih sangin ah amaute in ah bang na thupisak hiam cih leh, Jesu Khazih i sepna Gumpa le Honpa in mite in sang hen cih thupi sa zaw ahih manin ah tua pawlpi phutte cih zong record na na om khol lo. Ei mite bang hi leh bel a phutte bang a min pa kei leh lutang bang sat kha mah om liang ding a mate. Tua zah dong a Zomi sungah mate min kideih lua maw. Ahi zongin ah hih Lai Siangtho in ah kua phuh cih gen se lo. Amau in ah bangci, hih lai-ah Jesu in Topa hi cih kiphat hen la, kithei hen la hi leh ci-in ah, tua dan in ah Paul in ah a na genna ah mate, a phutte ahi zong, kua ahi zong kilangkhia lo in ah, tua lai panin ah hih lai-ah khualianpi hi in ah, hih pawlpi pen well known hi, pawlpi leitung bupi theih hi ci-in ah Roma lian 1 a neu 8na sungah na na gen maw. Tua lai-ah en le hang bang ci hiam cih leh, leitung mi khempeuh in ah hih pawlpi thei hi ci ahi ve. Pawlpi thei in ah, tua lai-ah mite in ah mate pawlpi lian khat suak. Tua khit tak ciangin ah empire ten zong suksiat dingah a zahtak khat ci mai ni, khat a hong piangto. Tua hi in ah Paul in ah hihte tungah bang lai na khak hiam cih leh, justification by faith, righteousness mate, tua bulphuh in ah thumaanna, dik kisakna, Jesu Khazih hangin ah law panin ah suahtakna kingah hi. Thukham panin ah kisuakta hi ci. Abraham in zong amah in ah dik kisakna, thumaan cihna a ngahna pen koi panin ah suakta hiam cih leh, amah in ah Abraham in zong upna panin, hehpihna hangin upna panin ah suahtakna ngah hi ci. Bulphuh in ah hih Rom sungah na na gen maw. Tua hi in ah Abraham in zong upna tawh, amah in ah gup ngahna mate, dik kisakna na na ngah ahi ve. Tua pen Abraham hun in ah law kipia nai lo. Thukham a kipiak ma kum 430 lai-a Abraham in ah upna hang tawh dik kisakna na na ngah ahi ve. Tua mah bangin ah hih Rom in ah bang na ci hiam cih leh, amah in ah dik kisakna, Paul in ah dik kisakna, Jesu Khazih hangin ah dik kisakna. Tua ahih manin ah a lian 3 a neu 23, a lian 6:23te ah bang na ci hiam cih leh, eite khempeuh mawh nei hi a, mawhna hangin a site i hi hi. Ahi zongin ah Jesu Khazih hangin ah eite pen a suaktate i hi. Jesu Khazih hangin eite pen nuntak tawntungna a ngahte i hi ci-in ah na na gen in ah, hih bup sung khempeuh i etsuk tak ciangin ah, Rom pen Paul i lungdamna thubu ci-in ah, the gospel book cih zah dongin ah a kiciamteh laibu, hih Rom laikhak hi ci-in ah tuni-in ah kipulak nuam hi hang. Tua khit tak ciangin ah, hih lai-ah bang ci hiam cih leh, hih lai-ah amah in ah, key verse pen, key verse, hih Lai Siangtho bupi a deihna a tang lian taktak pen bang hiam cih leh, Roma lian 1 a neu 16 le 17 hi ci-in ah, na na gen in ah, tua khat hong simsuk ning in ah maw. 16 le 17. Lungdamna thu ka muang mahmah hi. Tua thu pen a masa in Judah mi Judah mi, tua zomin minam dangte thu um mi khempeuh a honkhia zo Pasian vangliatna ahi hi. Neu 17-na, Lai Siangtho sungah Pasian a upna hangin amah tawh pawlkhat ahi mite nungta ding hi, ci-in a kigen mah bangin Pasian in amah tawh a kipawl theih nadingin mite a bawlna zia lungdamna thu in a hong kilangsak hi. Tua pen a patna panin a tawp dongin upna hang bek tawh ahihna thu hong lak thei hi, ci maw. Hih pen hih Lai Siangtho bupi a key verse a kici, a tang i a lai, hih bupi a deihna bul a gil pen maw, a gil pen, a lai gil pen pen tua hi ci. Tua hi-in ah cihnopna, Jesu Khazih hangin ah gupna kingah a, Jesu Khazih hangin ah upna hangin dik kisakna, thumaanna, Pasian mai-ah midik i hihna kingah hi. Thukham nuai-ah kiom nawn lo hi ci-in ah tua a na genna. Hih ma-in ah aman Galati zong na na gelh maw, tua sungah pen thukham le hehpihna na na lim gen maw. In tua khit takte hih pen Rom pawlpi mite kiangah na na gelh in ah tua pen amah in ah hih pen theology, Paul i theology bulpi maw in, amah in ah a lungdamna thubu ci-in ah tua zah dongin ah a na kiciamteh hi ci-in ah tuni-in ah kipulak nuam hang. Tua khit tak ciangin ah, amah i a key chapter pen, a key chapter hih a tua thubul hih bupi a chapter bup a, a laigil in ah en dih leng bang hiam cih leh a lian 6 panin ah 7, 8-na teng hi ci. Tua sung tengah pen bang gen hiam cih leh Khristian nuntakna ahi zongin ah, tua ciangin ah tua i a laigil i a gen teng pen hih Rom bupi a gen teng pen i Khristian nuntak zia teng na na gen in ah, tua teng i a dawnna pen mawhna panin ah koi danin ah kisuakta. Tua khit tak ciangin ah, hehpihna nuai-ah bangci dia balance takin ah koici danin ah kinungta ding. Tua khit tak ciangin ah, Christian life pen hih Kha Siangtho i makaihna nuai-ah Kha Siangtho i lamlahna tawh Kha Siangtho i vangliatna tungtawnin ah Khristian nuntakna pen a gualzo nuntakna koi bangin ah hi ding hiam ci-in ah tua pen ama i thubulpi le ama i principle mate, hih Jesu Khazih i a laigilpi a genna pen a lian 6, 7, 8-na teng maw, tua teng, a bulpi in ah ama i gen nop pen tua teng hi ci-in ah, ama i background a bul in ah, tua dan hi in ah, tua ahih manin ah tuni in ah hih Lai Siangtho in ah, dik kisakna, hehpihna hangin ah gupna kingah hi. Topa mai-ah Jesu Khazih hangin ah eite pen, righteousness, mate Manglai hi leh righteousness kingah in ah Pasian in ah a Tapa Jesu hangin ah gupna eite hong pia hi ci-in ah amah in Paul in ah lungdamna gospel maw, lungdamna gospel a a na gelh pen Rom-te tung pek a a gelh hi lo in ah, a tawpna lamah kuate a dia a gelh hiam cih leh leitung mi khempeuh, leitung bup a thu um mi khempeuh a dingin ah a gelh hi ci-in ah, na na gen hi. Tua ahih manin ah hih Rom i a bulpi, ahih kei leh hih Rom laikhak i a deihna bulpi pen dik kisakna, Jesu Khazih hangin ah mawhna panin ah suahtakna, Jesu Khazih hangin ah Korin sungah a gen tak ciangin ah eite pen i pumpi ahih leh Kha Siangtho tenna biakinnpi i na hi uh hi ci-in ah genin, tua pen amah in ah a lian 12na sungah bang na gen hiam cih leh, eite in ah a nungta, a hingtang biakpiakna tawh a kipia dingte hi hang ci maw. A hingtang biakpiakna cih tak ciangin ah eimau mahmah i hihna bangkim ah i nuntakna pen, i sepna peuhpeuh ah a hingtang a biakpiakna, Pasian a ding i sepna, i nisim nuntakna ah, i sumtum pusuahna ah, i gamtatna ah, mite a ding a khuavak hi ding, mite i pukna hi lo ding, mite in ah i nuntakna tungtawn ah zong hong mu dingin ah Khazih lim a muh theih nading ah a hingtang biakpiakna tawh a kipia dingte hi hang ci-in ah hih Lai Siangtho in ah a lian 12na sungah a nung, a hingtang biakpiakna maw, the living sacrifice a cih pen tua lai-ah na na gen in ah, tua ahih manin ah tuni in ah hih Rom i a gen nop, denai cih mah bangin ah mawhna nuai-ah om in ah, ahi zongin ah thukham hangin ah suahtakna kingah lo a, Jesu Khazih hangin ah suahtakna, dik kisakna kingah a, Abraham mahmah in zong amah in ah dik kisakna na na ngah in tua pen thukham a zuih man na na hi lo a, tua dik kisakna a ngah pen amah in ah upna tawh Abraham in ah dik kisakna na na ngah hi ci-in ah dik kisakna, righteousness cih pen amah in ah a na limgen pen maw, hih bu sungah dik kisakna cih pen a na gen pen na na hi hi ci-in ah tuni in ah kiphawksak nuam hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah thu um mite in ah Jesu Khazih hangin eite pen gupngahna, Jesu Khazih hangin ah eite in ah i up tak ciangin maw, a um mite, a um lote hi lo, a umte a dingin ah dik kisakna, Jesu i up takte a dik lopi pen Topa in ah, aw nang pen midik hi ci, aw nang pen Jesu Khazih hangin ah tuni in ah mawh nei panin ah nang pen midik tangta ci, ci a mate tua a genna pen, den a gen mah bangin a masa in ah Judah mite kiangah, a nihna mi khempeuh, a dang khat pawlkhatte a ci leng, Judah mite ahih kei leh Gentile mite a nihna cihna hi in ah, tua ahih manin ah Judah mite, tua khit takteh Gentile mite, Judah mite na sang pahpah lo ahih manin Gentile mite kiangah zong hehpihna hong tung, leitung bup a dingah hehpihna hong tung mate. In tua ahih manin ah tuni in ah Jesu Khazih pen eite a dingin ah hong kipia, amah in ah, mi pawlkhatte in ah, tua khat a tawm khat gen leng, mi pawlkhatte in ah bang hanga Jesu pen Judah mite a dingah hong pai, ei midangte a ding hong pai lo ci leng, tua leh deidanna nei maw cih khawng om ahi ve maw. In tua pen tua hi lo in ah Pasian in ah a tunga amah in ah leitung mi khempeuh a dingah, amah in ah mi khempeuh midik ahih theih nadingah Piancil a lian 1na sungah amah pen in ah khat, nih, thumna ciang gen in ah, tua sung pan ah mihing hong piang, mi khempeuh pen vanmi phial dingah, perfect dingah hong koih. Ahi zongin ah mawhna hong tun tak ciangin ah dispensation ci-in ah hun khenna tua lai-ah Piancil lian 1 pan 3na kim teng khawng khat ciang pen khen khat na na hi in, tua sungah pan ah mawhna hong om takteh tua thumna panin ah amah in ah a tuam in ah khen in ah tua pen leitungah kisiat hun, mite in ah thumang lo, tua panin ah a khen a khen in ah paisuk in ah, tua panin ah Abraham panin ah Piancil 12 panin ah amah in ah tua panin ah a tuam a mite pen a tuam a kithahna ahi zong bang ahi zong piang toto. Tua panin ah Abraham tuamtel khia cin, hih ka mite pen kum zalom tampi tak pai khin ta, hih mite pen thumang thei mahmah lo ahih manin ah ci-in ah Abraham tangtel in ah telkhia maw, tangtel cih takteh lei a vakte tangtel hi lo maw. Abraham pen telkhia in ah nang i na suan na khakte pen thupha ka pia ding hi, ka mite hi ding hi, ci-in ah tua dan a telkhia ahi ve. Tua pan a khen khat hong paito pen, tua panin ah amah in ah Pasian in ah tua tel in ah tuamtel in ah Tua sung pana tu-in ah Judah suan a kicih den pen Abraham pana hong paikhia ahi ve. Abraham suante in thupha ngah hi a cih pen tua hi den ahi ve. Tua hi ciangah tua pana hong pai toto. Tua hi ciangah tua pana hong pai toto, tua khit takteh thukham hong kipia. Tua pana zong thu kimang tuan lo. Tua khit ciangah thukham hong kipia in ah, tua pana thu kimang lo ahih manin ah Jesu hong suak na na hi maw. Tua ahih manin ah tua teng i gen tak ciangin den a i gen, bang hangin mi pawlkhatte in ah, tua leh Jesu in ah mi deidan nei maw, Judah ta ding bek hong suak kici ahi ve maw. A deidan hi loin Pasian in ah pen leitung mi khempeuh adinga gup a ngah theih nading, leitungah mawhna om lo dingin ah mi khempeuh vanmi dan dinga perfect a a bawl ahi ve. Adam le Eve te pen mawhna lut ciangah perfect nawn lo. Tua ahih mana tua pana tua teng hong piangto in, tua pana thumang lo, thumang lo a hong pai suksuk, a khak a khak a, a kum a kum tampi tak a hong pai suksuk tak ciangin ah, nidang zong Bible study ah gen ngei ing in maw. En, tua pana thu a man loh tak ciang Abraham teel. Tua ahih man na suan na khakte cih ciang tua pai toto in, tua pana ama suan panin ah Judah mi hong piang, panin ah Jesu hong piangkhia maw. Tua Jesu pen den a i cih mah bangin ah, a masa in ah Judah mi, a nihna Gentile mite a cih mate, mi khempeuh adia tua khit takteh a um khempeuh adinga hong kipia hi in ah, tua ahih man tua hong kipiak tak ciangin ah, tua Jesu mate a um mi khempeuh hi ta maw. Judah mite in ah gup ngah ding ci hi nawn lo. Kua khempeuh adinga ci hi lo. A um mi, leitung mi khempeuh adinga hong kipia, tua ahih manin ah a um peuhpeuh adingin ah Jesu pen Gumpa le Topa hi in, Galati sungah zong, Kolose sungah zong. Tua ahih manin ah note pen Abraham, Jesu Khazih hangin Abraham suante na hi uh a ci ahi ve tua pana maw. Abraham suan i cih pen den a tuamtel khin. Tua i cih tua pana Jesu hong pai. Tua Jesu i up takteh note pen teel tuam mite, tua Abraham suan pana hong pai mite, tuate na hi ta uh hi. Abraham i thuphate note na ngah ding uh hi a cih pen, tua lai-ah Jesu i up takteh ei pen Abraham suante. Jesu hangin ah, a tomin ah ci leng Judah mi kisuak hi ta mate. Tua dan hi in ah kha thu ah Judah mi i suah theihna pen Jesu hangin ah Abraham bangin ah a kiteelkhia mite i suah theihna tua bang hi ci-in ah tuni-in ah thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Tua ahih manin ah tuni-in ah hih tua thu pen, hih gupkhiatna thu pen Paul in ah mi khempeuh mate, Judah mite bek hi lo, leitung mi khempeuh, Gentile mite in zong hih Jesu Khazih hangin righteousness, dik kisakna, justification mate, thumaanna, tua ngah thei ta hi uh teh, ci-a Paul in ah mate Rome khua a pawlpi mite kiangah lai a khak, a background a tomin ah tua bang teng hi ci-in ah, mailamah kisap lai le zong gen toto lai ni-in ah, tua teng tuni-in ah Jesu Khazih hangin ah tuni-in ah dik kisakna a ngahte mate, Jesu i up nak le pianthakna i ngah nak le ei pen Khazih mai-ah, Topa mai-ah midikte i hihna tuni-in ah thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Thukham nuai-ah a omte hi lo maw. Thukham nuai cih tak ciangin ah thukham 10-te, thukham 600 le bangzah i 33 ahi a cihte, Judahte i thukhamte, tuate nuai-ah om nawn lo-in ah hehpihna nuai-ah Jesu Khazih hangin a suaktate. Tua hi kei leh ei pen Pasian i galte i ve, Pasian i pampaih mite i ve. Ahi zongin ah bang hang hiam cih leh a leitung buppi panin ah Pasian thu mang nuam mahmah lo a, ahih takteh khang tampi a pai takteh tua hihte sung panin ah tuamtel in ah ci-a Pasian in a tuamtel bek ahi ve. Tua panin ah mi khempeuh in ah gupna ngah kik theih nading Topa in ah lampi hong in ah a Tapa Jesu hong paisak a, tuni-in ah nang le kei tua Jesu hangin ah dik kisakna a ngahte hi hang ci-in ah a thakin ah kiphawksak nuam hang. Topa in minthanna ngah ta hen. Tu-in ah huam thungen dingte zong, worship team-te zongin ah mun hong lak nadingin ah Topa min tawh sam hi pah ni. Pasian in ah, 2024 mate, nipi tawpna ni nuam taka hong zangsak ahih manin ah Topa min phat masa hangin ah i vekpi in dingto khawm ngeingai in ah maw, kum khat sung tawntungah i ngah thuphate hangin lungdamna ko in ah, hong piak lai ding thuphate, hong tung ding tung kum thakte zong cidam tak le lungnuam maitai taka i pawlpi bup a i muak theih nadingin ah thu ngen khawm in ah, tuni in ah zong nungkal ni nga ni a ki-at maw, hiah Pa Khai Sum zong a maitang mu i hih manin ah zong nakpi takin lungdam hang cih maw. A thakin ah Topa hoihna pulak hang ei. Biakinn hong tung zo nai lo Siamah San nu le Pa Liante zong phawk lai ding maw. Tua lo ei phawk bangbang tu laitak khuahun hangin ah nat le satna zong tampi tak om maw. Tua hangin biakinn hong tung zo lo zong mi om ding ahih manin ah tuate a dingin thungetna phawkin i phawk theih bangbang lungdam koh ding ahi zongin ah thunget ding ahi zongin ah kipan to hi pah ni maw. Halleluiah. Itna sang pen tawh it a ka nuntaknate hong kem in, tuni in ah khatvei, aw, dangmah biakpiaknate pia khawm thei ding a Topa hun manpha ngahsak na hih manin khatvei na tungah lungdamna hong ko ngiat ung. Nangmah thawh kik nipi siangthote Topa khatvei hong zangsak kik in ah, aw, nat le sat le Topa lungkham mangbatna om lo hi lo a, tuate khempeuh no zawh nadingin nangmah thahatnate nong guan a, aw, na pawlpi mite Topa a neu pen panin a lian pen dong Topa dam lo a om ahih leh zong, aw, inn lum lo lum a dam lo a omte ahi zongin ah, aw, nasem a omte ahi zongin ah Topa nangman hong cing hong kepsak inla hong makaihsak ngiat ta in. Dam lo a omte tungah damna hong piaksak in, zato a om Pa Lian ka phawk uh hi, na liamma hangin damna hong piaksak ngiat ta in. Cidam takin ah Topa Pasian aw, a sihuite a kizom ding bangin kizom in, aw, a guh a tangte a kipan sisante Topa ngei bangin pai in ah, aw, sawt lo kai lo a zato inn sung panin cidam takin inn lum lo lumte hong ciah theih nadingin zong Topa nangmah liamma hangah damnate nangman hong piaksak ngiat ta in. Aw, bek tham lo in ah inn a om ahi tu laitakin ah Siamah San nu zong ka phawk uh hi, Topa omna mun ah nangman hong cing hong kepsak inla, sawt lo kai lo a an kamte Topa lim in ah ante a nek theih nadingin ah, aw, khuak thahuite ahi zongin ah Topa Pasian aw, aw, sihuite tungah nangman na hong sem inla, nangmah liamma hangah damnate zong nangman hong piaksak ngiat ta in. Bek tham lo in ah Topa Pasian aw, aw, hoih taka lamte a pai theih nadingin zong lampite nangman hong honsak ngiat ta in. Tuni in ah beisa uh kalak kong thungetnate uh nangman nong dawng a, aw, Pa Khai Sum zong Topa cidam takin ah Topa Pasian aw, aw, ki-atna panin ah dam siangthona nong piaksak a, tuni in nangma biakbukte hong zuan theisak na hih manin zong lungdamna hong ko ngiat ung. Na tapa tungah damna hatna hong piaksak semsem inla, nat le sat tawh Topa Pasian aw, om nawn lo a hong tung ding kum thakte cidam tak le lungnuam maitai taka muak theih nadingin zong thupha hong piaksak ta in. Tuni in kote theihpih khak loh nat le satna tawh hi, lungkham mangbatna tawh hi, lungzim mangbang a om na pawlpi mite om khak leh tuni in nangma lawndamna kisam ung, nangma, aw, nasepna lamdangte Topa na tate innkuan bangkua sung mimal tungah Topa nangman hong tungsak ngiat ta in. Aw, lungdam bawlte nuam taka nong zawhpih manin lungdamna hong ko ung. Pa Pasian aw, bek tham lo in ah antan thungetna ni thum sungte ah zong nangmah in nong tonpih a, bangmah thusia lasiate hong omsak lo in ah, aw, gualzawhna tawh Topa tuni nangmah thawh kik nipi siangthote hong zangsak na hih manin zong lungdamna hong ko ung. Tuni in ah Topa na pawlpi a dingin nangmah na hoih hi. Kum khat khit kum khatte nong zawhpih a, 2024, aw, Topa Pasian aw, nipi tawpna nite Topa hong zangsak na hih manin zong lungdamna Halleluiah. Zani tuni a kikhel ngei lo, na khempeuh a hoih, na khempeuh a kicing pen i biak Pasian i pahtawina in khatvei awng ziazia ni maw le. Khat, nih, thum. Halleluiah, Jesu na mang muak ung ei, Kha Siangtho na mang nang sem lo. Tuni in ah i theihsa mah bangin tukum ai ding a Nipi ni a tawpna i ciang a maw, nute pate zongin, khangnote zongin suakta takin lamin diangin i biak Pasian min phat khawm ziazia ding hi hang. Amen. Amen. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh, one, two, one, two. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Khatvei lai, na khempeuh hoih. Two, one, two. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih. Ka nuntakna ka lungngai-a, hih ciang hong tun Topa na hi. Ka nuntakna bup a nei pan, ka mailam ding ka kizon. Ei, ei, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Ei, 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 ei. Na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Ei, ei, ei. Na khempeuh hoih. Lungdam maitai na nong pia hi, leitung zawhna kei sung nong pia. Nong piaksak thupha khempeuh sang, nong piak lai ding thupha. Let's go. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sung. Ei, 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 ei. Na khempeuh, na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh, vantung nopna, vantung nopna kei sung nong guang hi. Vantung hauhna kei sung nong guang hi. Vantung damna, vantung damna kei sung nong guang hi. Vantung daihna kei sung, vantung nopna, mai kum a ding hih thuphate la ziazia un. Vantung nopna kei sung nong guang hi. Eh, eh, eh. Vantung hauhna kei sung nong guang hi. Damna, lunggulhte damna la ziazia un. Vantung damna kei sung nong guang hi. Yeah, yeah. Vantung daihna kei sung nong, na khempeuh hoih. One, one, two, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh, na khempeuh, na khempeuh, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Eh, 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 eh. Na khempeuh, vantung nopna, vantung nopna kei sung nong guang hi. Vantung hauhna kei sung, na upna zaza na ngah hi. Vantung damna kei sung nong guang hi. Vantung daihna kei sung, upna tawh pulak ziazia lai ni, khatvei lai. Vantung nopna kei sung nong guang hi. Amen. Vantung hauhna kei sung nong guang hi. Vantung damna kei sung nong guang hi. Vantung daihna kei sung nong guang hi. Na khempeuh, na khempeuh, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih. Na van gik khempeuh tua tuni in piang ziazia hi. Na nuntakna hong haksasak na khempeuh tuan cil hi. Ei, ei. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing. Jesu sungah, ei, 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 ei. Na khempeuh khat vei lai upna tawh la cia vantung nopna. Tukhawm sa in ah vantung nopna ci ziazia ni maw le. Khat vei ni vek a tukhawm ziazia ni. Ei, ei. Vantung hauhna kei sung nong guak hi. Vantung damna kei sung nong guak hi. Vantung daihna, na khempeuh kong cih ciang piang ziazia ni maw. Khat. One, two, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing. Jesu sung, ei, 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 ei. Na khempeuh hoih, na khempeuh, na khempeuh, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing. Jesu sungah. Na khempeuh, na khempeuh, na khempeuh, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing. Jesu sungah. Na khempeuh hoih, Jesu sungah. Jesu sungah. Na khempeuh hoih. Tua hoih biak Pasian khat vei khut bengna tawh pahtawi ziazia lai ni. Phum ngaungau cih tawh i biak Pasian min phat khawm ziazia lai ni. Khualzinna hih leitung lamsuk lamto a, khuangte nu zelin, khituite nu zel maw? Khuavak sung na pai a, khuamial na nawk zong, amah nang hong ompih, amah nang hong it veve. Amen. Mizikte tumin hong phat ning, khutte lamin hong phat ning, khum ngaungau sa in Jesu kei nong itna. Haksatna tam semsem, thupha zong lian semsem, lungsim tawng pek pan kong sapna nong za hi. Kuamah lawn om ngei lo, mi phakte na lawm, suangtu den ding numei, a mawhna na maisak. Meigong nu sumpiakna manpha na sa hi. A pakta numeinu a khebekna namsak hi. Amen. Mizikte tumin hong phat ning, khutte lamin hong phat ning, khum ngaungau sa in Jesu kei nong itna. Haksatna tam semsem, thupha zong lian semsem, lungsim tawk pek pan kong sapna nong za hi. Ciktui bang ka ngei lo, kei nong itna hi. Guntui bang a luang teng nong hehpihna hi. A lian pen gupkhiatna kei nong ngahsak hi. A sang pen Pasian in na manpha na sa hi. A pakta numeinu na khepek na namsak hi. Music-te tumin hong phat ning, khutte lamin hong phat ning, khum ngaungau sa in Jesu kei nong itna. Haksatna tam semsem, thupha zong lian semsem, lungsim tawng pek pan nang hamna aw nong hi. Ciktui bang ka ngei lo, ciktui bang ka ngei lo, kei nong itna hi. Guntui bang a luang den nong hehpihna hi. A lian pen gupkhiatna kei nong ngahsak hi. A sang pen Pasian in. Amen. I Topa phamawhsa lo hi, a niam pen dinmun ah i om laitak nangawn nusia lo hi. Tui-in hong phat ning, khutte lamin hong phat ning, khum ngaungau sa in Jesu kei nong itna. Amen. Haksatna tam semsem, thupha zong lian semsem, lungsim tawng pek pan kong hamna aw sa hi. Music-te tumin hong phat ning, khutte lamin hong phat ning, khum ngaungau sa in Jesu kei nong itna. Tu laitakin na haksatnate tam mah ding hi. Ahi hangin hih haksatnate tungtawnin thupha tampi pai ding hi cih upna tawh la ziahziah un. Lungsim tawng pek pan kong samna nong za hi. Amen. Tua hoih biak Pasian tawh kiko ziahziah ding hi hang. Lungdam lua ngei Jesu, a khum ngaungau itna tawh nong itna hangin lungdam sa lua ngei Topa. Kote a dingin a hoih den Topa, kicing den Topa nangmah na hi. Di sia ra ra ra. Oh, di sia la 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 la. Oh, lungdam lua ngei Jesu, hong nusia ngei lo, taisan ngei lo Jesu, hong it lua ngei Jesu, a ithuai penpen Jesu. Oh, lungdam lua ngei. Di sia ra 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 ra. Oh, di sia la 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 la. Lungdam lua ngei Jesu. Music-te tumin hong phat ning, khutte lamin hong phat ning, khum ngaungau sa in Jesu kei nong itna. Haksatna tam semsem, thupha zong lian semsem, lungsim tawng pek pan kong samna nong za. Khatvei la music-te tumin, music-te tumin hong phat ning, khutte lamin hong phat ning, khum ngaungau sa in Jesu kei nong itna. Haksatna tam semsem, thupha zong lian semsem, lungsim tawng pek pan kong samna nong za hi. Amen. I biak Pasian in tuni-in i lungsim tawng pek pan i samna awte na tawm a za i biak Pasian hi. Amen. Oh, ama kiang thu i nget ma na tawmin i lungsim sungah i kitangsap khempeuh a thei i biak Pasian hi. Oh, Jesu, hong it lua ung ei Jesu, khatvei ci ziahziah ding hi a, khat, nih, thum, hong it lua ung ei Jesu. Amen. Amen. Vung kia lamet pei mite, lametna nangmah na hi. Lungsim tamzante nong hopih tawntung hi. Sawlbang vul ka nuntakna, vandai tuite hong buakin, pak bang en lawm ding nong nosuaksak zel hi. Lungkia lamet bei mite, lungkia lamet bei mite, lametna nangmah na hi. Lungsim tamzante nong hopih tawntung hi. Sawlbang vul ka nuntakna, vandai tuite hong buakin, pak bang en lawm ding nong nosuaksak zel. Amen. Topa aw, nang kong bel hi, muanhuai suangpi na hi. Kikhel ngei lo, kiam ngei lo nong itna. Ziat le vei pan kei nong kem, sun le zanin kei nong cing, lungmuang takin kei nong tawldamsak hi. Siavuante damsak zo lo, siavuante damsak zo lo, natnate na damsak hi. A kikhak lampite nang nong honsak hi. A beisa ka nuntakna hong zawhpih Topa, a hong zawhpihsa i biak Pasian in a mailam nuntakna ding zong hong zawhpih lai ding hi. Hoih pen nong gelsa. Amen. Topa aw, nang kong bel hi, muanhuai suangpi na hi. Kikhel ngei lo, kiam ngei lo nong itna. Ziat le vei pan kei nong kem, sun le zanin kei nong cing, lungmuang takin kei nong tawldamsak hi. Siavuante damsak zo lo, siavuante damsak zo lo, natnate na damsak hi. Ute naute, tuni-in ah na mailamte uh zingin lampi a kikhak tawh kibat hangin na lampi khempeuh kong honsak thei i biak Pasian hi. Note a ding a sia hong gelsak ngei lo, a hoih pen hong gelsak den i biak Pasian hi. Zawhpih Topa na hi. Ka mailam ding zong a hoih pen nong gelsa. Amen. Topa aw, nang kong bel hi, muanhuai suangpi na hi. Kikhel ngei lo, kiam ngei lo nong itna. Ziat le vei pan kei nong kem, sun le zanin kei nong cing, lungmuang takin kei nong tawldamsak hi. Amen. Topa aw, nang kong bel hi, muanhuai suangpi na hi. Kikhel ngei lo, kiam ngei lo nong itna. Ziat le vei pan kei nong kem, sun le zanin kei nong cing, lungmuang takin kei nong. Tua i biak Pasian tungah khatvei hopih ziazia lai ding, i biak Pasian hopih ding hi hang. Oh, lungdam ung ei Topa, kote nisi ngei lo, halleluiah. Oh, ka mailam ding nuntak dingte Topa nangman a hoih pen gelsak den Topa nangmah na hi, halleluiah. Siavuante damsak zo lo, natnate nong na damsak Topa nangmah na hi, halleluiah. A kikhak cik ka lampite uh Topa hong honsak thei Topa nangmah bek na hi, halleluiah. Amen. A lian pen Topa, a vanglian pen Topa. Oh, sia da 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 da. Oh, sia la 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 la. Oh, sia da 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 da. Oh, amen. I biak Pasian hopih un. Tuni in ah eite laitak ah i biak Pasian hong om hi. Halleluiah. Sia da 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 da. Amen. Sia la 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 la. Oh, sia da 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 da. Oh, sia da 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 da. Amen. Halleluiah. Sia da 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 da. Oh, sia da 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 da. Oh, sia la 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 la, dia dia da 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 da. Amen. Sia da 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 da. Oh, sia da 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 da. Jesu, Jesu, Jesu. Oh, sia da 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 da. Oh, sia da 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 da. Amen, amen. Topa nangmah na hi. Ka kitangsakna khempeuh a thei Topa nangmah na hi. Ka lunggulh khempeuh a thei Topa nangmah na hi. A sia pen nangawn a hoih pen a gensak Topa nangmah na hi. Oh, halleluiah. Nang na omna nuam, nang na omna a nuam hi. Topa ka siangah hong om in. Nang tawh tawnin pai leng bangkim a muanna, Topa na omna nuam, nang na omna nuam. Nang na omna nuam, nang na omna nuam hi. Topa ka siangah hong om in. Nang tawh tawnin pai leng bangkim a muanna, Topa na omna nuam hi. Topa nangmah omna peuhpeuh a nuamsa ung ei Topa. Mundang ah ni 1000 kong om sangin nangmah kiangah ni khat kong om sunsun uh Topa thupi zaw lai hi. Amen. Lungdam ung ei Topa. Nuam zungzung ei, nang tawh kikhop mah nuam penpen ei. Lunggim singim na van gik teng nong lakkhiatsak. Nui-in kapin lamin diangin lungnop suahtakna ka ngah theih nang mundang hi kei. Topa na anglim sung bek nuam zungzung ei. Nuam zungzung ei, nang tawh kikhop mah nuam penpen ei. Amen. Lunggim singim na van gik teng nong lakkhiatsak. Nui-in ka Takpi-in lamin diangin lungnop suahtakna ka ngah theihna mun dang hi kei. Topa na anglim sung bek hi. Lungnop suahtakna Topa nang sung bek a om ei. Amen. Leitunga nate in Topa lungnop suahtaknate hong pia zo kei ei Topa. Oh, a lian pen Topa phat dingin a kilawm biak Pasian Topa nangmah na hi. Halleluiah. Kote a dingin Topa tunin a tawntungin a hoih den Topa nangmah bek na hi. Halleluiah. Hong nusia ngei lo, hong taisan ngei lo Topa. Hong it ung ei Jesu. Hong it ung ei Jesu. Amen. Topa tuni-in ah Topa, phatna le biakpiakna hunte sungah Topa nangman nuamtakin gualzawhpih in Topa, hih ciang dong nong ompihnate hangin lungdam ung ei Topa. Ka hun neih lai khempeuh zong Topa nangma zia le tong bangmah ka nget ta in cin Topa Jesu bek min suangin thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Kawm ngiat ei maw taw, tuni-in ah phatna biakpiakna sungah Topa nong ompih in, a kuamah ciat zong suahtakna ngah ciat ding ci-in ah lamen ngiat ing ei. Topa in keimah mah zong hong suaktasak hi. Halleluiah. In ah, Bible study hong pia siapa hi zong ei, a huam thungen hong neihsak sianu Lun Khek le worship hong makai a tate khempeuh tungah Topa in thupha hong piaksak ta hen. In ah khatvei Topa hoihna mah pulak dingin ah ut ing ei maw, hong pulakpih ngeingai vo. A kuamah ciat Topa hoih hi kei tungah ci ni, tua khit ciang Topa hoih hi kei le ka innkuan sungah, Topa hoih hi a pawlpi sungah ci-in pulak ziahziah ni ei leh. Tua ciangin ah tua i van kikhempeuh Jesu in ah hong suaktasak ngiat ding hi. A kuamah ciat pulak khawm ni maw taw. Khat, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Amen. Topa hoih hi kei le ka innkuan sungah. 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 Amen. Topa hoih hi a pawlpi sungah. Topa hoih hi a pawlpi sungah. Amen. Topa hoih hi a pawlpi sungah. Topa hoih hi a pawlpi sungah. Halleluiah. Topa hoih ngiat ei. Tuni-in ah eite thungetna hong mawk suaksuak het lo. Tuni ngah nai lo na cihte uh zong Topa in ah hong pia khin zo hi. Halleluiah. Tuni-in ah ngaklah sing e na cihte uh a suak lua Topa in hong musak lai ding hi. Topa hoih tawntung ahih manin ah tuni-in ah ama min phatphat ding lo nga eite in a dang bangmah nei nawn kha ngei. Amen. Khai le guai. Kei lam hong leng pian in ah, na veina tak uh khatvei na en kik un la, na muh ngei nai loh. Tuni-in ah pawlpi ah 2024 kum a dingin ah khatvei kong kikhopna hi a ci om zenzen leh, hehpihna tawh maw taw pawlpi mite in ah hong muang ziahziah nuam ka hih manun ah a om leh hehpihna tawh hong ding un ci Jesu min tawh hong gen nuam ing ei. Na mu hia na veina tak uh ah? Om lo, pawlpi mi khempeuh hi maw? Inah khual panin ah hong paite zong nipi simin ah hong kikhawm ahih manin lungdam hang ei. Inah, ya, Pa Khai Sum zong maw taw, nung nipi ni zato tung, tu nipi ni Pasian in biakinn ah hong puak, halleluiah. Topa tungah lungdam ko inah khut beng ziahziah ni ei. Halleluiah. Pa Khai Sum tawm khat hong ding ve leh. Pa Khai Sum cihcih inah amah bel khatvei nihvei khawng bel hong kikhawm inah. He, Pa Khai Sum, khut bengna tawh muang ni ei. Halleluiah, na tuk kik o le, lungdam hang ei. Natna i cihte pen khatvei cianga bangci dia ei a dinga hong dongkholhsak mahmah om e maw. Tuni nung nipi ni cih kal khat sunga dam lo, zato tung sai. A yang hong tuak ding ci, hong tuak thei lo, hong tuak ding ci, hong tuak thei lo. A yang tuni inah hong tuak taktak ciang bel biakinn darai ah hong tung hi mawk e, Pa Khai Sum. Topa in ah 2025 sungah zong maw tawh ama min a phat khawm dingin Topa in thupha hong piaksak ngiat hen. Hi ni, ka leh na veina tak uah khut na no sep ngekngek dih vo. Bang cih leh nipi cih pen mai nipi ciang kum thak hong hi ta e. 2024 ah a tawpna ka kinosetna hi cih maw. Pasian min tawh lawm i totkhop khak nuam mahmah hang e, na kici aw, mai-ate zong e. A nungte bek hi lo, mai-ate zong noset ziahziah. Oh, Dalian Topa thupha. Dalian Topa thupha a dangte sangin hong pia zong ngiat hen no. Aman ka long li lam hong thei dan hi. Ok. Tua lungdam bawl leh tua kikal a ni thum antangte hehpihna tawh khut hong lam vo. Khut hong lam ziahziah vo. Sayin piak 55 lakah 54 Topa in ah an hong tangsak mate, lungdam ei. Kei bang nidang a hi leh zan thum giak ni li thu kingen in ah, zan ni ka ciahciah hi hiaihuai sa e. Tuni pen ni li a kicing ding ngiat ah Topa in ah hong suaktasak ngiat hi. Halleluiah. Ka ciah dan a bang ci hiam ka cih leh ni khat a kisam hi lai maw kei ve. Maw tawh, tu kum a masa penpen a nong tangte na bel nuamsa bek ding. A yang ni li a tang khinsate nuam a sa ngiat hi. Feel cing nai lo, Topa hong ci. Tuni ka feel cing pan ahih manin ah, Topa in ah a tate khempeuh thupha hong piaksak ngiat ta hen. Natna satnate om lo in ah Topa in cidam a i lum lo lum hong puak kik ahih manin ah Topa min phat hang ei maw. Tua bek tham lo in ah, pawlpi upa pa, Pa Mang Suan, tua ciangin ah numei makai, Nu Nian Niang, khangno makai, na sia lua makai a bu vive in ah zani a buh cim hong huansak hi mawk ei. Ne dah lo. Tang Khai Lek ci kha dektak. Pa Khai Lek, Tang Tuangpi, Tang Khai Note hi lai ve, khangno makai a bu teng. In ah buh cim lim mahmah huansak in ah naupangte bang siamah i breakfast ding bang ci, Topa kammal na ci kei ve. Kei tawh giak khawmte tua le lunch e ci. Kha Siangtho kici in ah tua teng tawh kihehnem. A zing ciang zingsang hong dong nawn vet lo, amau zong tua mah na mangsuak dan hi. Tutung pen bang na ding, bang na ding ci lo. Ia zan ni ciang bel nai 3 sa ding kingak lah tek, kingak lah tek. 12 angel, nai angel te in ah i buh cim cik ciang hong tung ding hiam ci. Tua buh cim sangin ah ci in ah thu kingen leh ci, kei zong wah Sia Piang dong vo hi tai ve. Buh cim tung hun ding. A tua le Pa Mang Suante kongkhak ah hong lut thei lo gei ah ko zong tawlkhat thunget khawl dide in ah Pa Mang Suante hong lut nading ka vaihawm kal a naupangte bang a ihmu ngeingai hong tho uh e. Tua zong Pasian nasepna lamdang mah hi ei maw. In ah a thabei teng, buh cim gal ah gei hong tung ta cih tua zai ciangah hong tho ngeingai, khanglawhna nei ve zan ni. Sun sungah tua zong Topa ompihna na lamdang sepna hi cih, Topa tungah lungdam ko hang. In ah tu in ah Siamah Cingta tung panin ah Pasian phatna la i sam masa ding a, tua khit ciangin ah sumpi amna Sia Thawng Lam in hong neihsak khit ciangin ah home cell la pawl, Zire home cell te a sam hi suang ni in ah khut beng ziahziah ni, nong dingding khempeuh muang ni. Halleluiah. 2024 nipi nunung maw taw hi petmah. Ahih cianga Topa hoihna, Topa ompihna maw, ka pulakna, ka teci panna in ah Topa a hoih cih la tawh Topa min phatna hong nei nuam ing. Topa hoihna pulak ding hi leng maw taw tam lua. Lam i pai theihna zong maw taw Topa hang bek maw taw, i khutte hi cih ziauziau theihna zong maw taw Topa hong piak cidamna thupha hi. Topa hoihna gen ding hi leng, sim ding hi leng tam mahmah ahih manin ah, hih la tawh Topa min phatna hong nei nuam ing. Ka nunna lungngai Mah cingta lai siam hiauhiau vei maw. Topa in ah mailamah minphat zo semsem dingin Topa in hong zatsak ta hen aw. Le tun 2024 a tawp, kal tawpna hi pen mah maw. Tuni dong tonpih Topa in minthanna tang tawntung ta hen. Ina tuni i piakkhiat sumpi pen tu kum a ding a tawpna zong hi kha thei mah ni maw. Tampipi khiat zawh le hampha ding hi hang cih tua kigen nuam hi hang ei. Tua tak ciangin ah tuni paksuang pen a min nen leu cin tam deudau in cin maw. Tuni a suang pen a lang. Ina kum lui ni a suang pen a lang hi cih tua maw hong phawksak hi ngei. Ina nupite citakin kician mahmah hi cih zong kigen nuam hi hang ei. Friday ni, ninga ni Facebook a kong khah tak cia ama lawm le nupi lamten ama hong phawksak leklek in maw kician mahmah. Nakpi ta lungdam cih zong ko nuam ing. Tua tak cian sumpi a ma thuzaksak khat hong nei ning ei maw. A masa in ah 2025 kum a ding maw, media le worship team a kihel nuam khempeuh maw, a kipia nuamte tuni a kipan form kei kiangah kila thei hi cih maw, tua hong zasak ing ei. Media team ahi zongin, worship team ahi zongin a kihel nuam khempeuh maw, form tuni a kipan kila thei kei kiangah om hi cih. Ina lasa ding backup ding hi le zong la tawmtawm a sa thei le a kihel thei maw, tua thupi in cin ah, a kihel nuam khempeuh kihel thei hi cih khangnote tua hong theisak ing ei. Tua tak ciangin ah, nitak maw, nitak khangno hun om ding ah nuam mahmah ding hi. Khangno zing ciang zong sangkah om lo ahih manin khangno nei khempeuh in khawlpihna maw, nitak ciangin ah kum tawp ni maw, Pasian min phatna pen vui khualiangin kinei ding hi cih zong a kitheisak hi hang ei. Khangnote, naupangte khawlpihna tha nong piak ding uh cih hong gen nuam ing. Tua tak ciangin ah music class maw, music sinna tawh kisai tu kum a ding a toh nihna a man ta, tu kum a ding a manna ahih manin ah nakpi ta lungdam hong ko ung maw. Ina a masa in ah siate ahi zong, upate ahi zong maw, amau in hong vaihawm siamna tawh khan hong kawmsak maw. Tua hi in ah nu le pate in cupu hong sem. Tua bek hi lo in ah a hilh siate a ding maw, a hilh siate a ding in ah lap gip piak ding pen nu le pa kiang mah panin ah 100 ta i don, amau a kipia zo ding suak ahih man nu le pa tungah zong nakpi ta lungdam hong ko ung cih tua hong gen nuam ing ei. Hi in ah piakkhiatna khempeuh tu kum a ding a kipia khempeuh maw, tuite ahi zongin, nekkhawmte ahi zongin ah nakpi ta lungdam hang cih tua a gen nuam ing ei. Sum piapna nei ni maw leh. Topa Pasian aw, 2024 kum tuni kal tawpna dong nong tonpih manin na tua lungdam thu hong ko ung. Topa Pasian aw, tuni in tu kum sung tawntung nong piak thuphate sim zawh loin tam ahih manin Topa na hoihnate hangin na min hong pahtawi ung. Topa Pasian aw, nangman ka phawkkhak uh, ka phawkkhak loh uh Topa nong piak thuphate hangin Topa na tua lungdam thu hong ko ung. Zonna vaina, sepna bawlna panin thupha nong pia, lawhcin daupaina nong piak manin Topa na tua lungdam thu hong ko ung. Topa Pasian aw, kum kha sung tawntung dawn ding tui hong pia Pa Lian ahi zongin, Pa Lian Note innkuan ahi zongin, Pa Cian Lamte innkuan ahi zongin, nekkhawm hong pia Tang Mung Kang ahi zongin, Topa Pasian aw, paksuanna tongkial nupi khempeuh ahi zongin, a tuam piakkhiatna khempeuh tuni in ah na mainuai ah kum kha sung tawntung hong kiluinate hangin thupha hong piaksak ta in. Na tate lam panin Topa piakkhiatnate zo ta hi. Ahi zongin Topa Pasian nang kiang panin Topa thupha na piak ding kisam lai manin tuni in na tate a ding thu hong ngen ung. Na hehpihna hong tangsak ta in. Topa Pasian aw, sawm a khat tawh ahi zongin, building a ding ahi zongin, mission a ding ahi zongin, citpiak ahi zongin, Topa Pasian aw, piakkhiatna tuamtuamte a ding zong Topa thu hong ngen ung. Na vantung kongkhakte hong hong inla, a lamdangin Topa Pasian na thupha tawh na vandaitui hong buak ta in. Amau i nuntakna ciatciat ah Topa nangmah in na hehpihna hong tangsak inla, a kimu thei ding ngiat dingin Topa aw, sum zaw lo ngiat dingin Topa na tate innkuan bang sawh Topa Pasian aw, thupha a zah 100 dongin Topa hong thuh kiksak ta in. Tuni in biakpiakna, piakkhiatna khempeuh Topa na mai-ah nong kong lui uh tak ciangin, Topa a kizat a kizek ciang na minthanna le khamangthangte na minthanna hong zatsak semsem ta in. Jesu min tawh hih vangliatna khempeuh na khut siangtho mun sung ngap ung Topa Pasian aw. Amen. Hai le tu in zi le hum selte khutbetna tawh muak ni le. Presbytery vengte na maw, Topa nong tunpih ding kum thak sungah na hoihna, na vangliatna tawh makaih in ci-in ah thupha ngetna le thupha paihna ci ding, Topa na a tate khempeuh tungah a hoihna le a vangliatna tawh hong musak ngiat ta hen aw. Presbytery vengte zong Topa in thupha hong piaksak ta hen. Hi-in ah zani buh cim sungah zong bu khat ahi mate, Sianu Lungkhel zong pai ci. Siapate in hong zangsak ahih manin nakpi takin lungdam maw. In maimai lo tengin a kina kha hi-in ah lungdam mahmah cih zong kigen nuam hang ei. In thai ciang kum khen ni zan in ah zong nai 9 biakpiakna hih biakinn a om ding a maw taw. Tua hun sungah zong teci panna hun nuam takin a kihong ding ahih manin ah a kuamah ciat suakta takin a kihel thei hi cih tua kizasak hang ei. In ah niangtui le buhman ci ni. Hong lai hong piate mel buhman sih ci sese in, buhman le niangtui kivak ding in ah tua pen WM te in ah tawang nong la ding hi cih zong kizasak hang ei. Tua khit ciang maisa ni ni pen zingsang nai 10 pan nitak nai 3 dong in ah conference ci-in ah kum thak conference mate a masa penpen kinei ding a, pawlpi mi khempeuh a kuamah ciat lunglut khempeuh kipai thei hi cih tua munah panmun thak upate ahi zongin numei makai, khangno makaite, tua ciangin ah media kipan maw taw Sunday school sia siamahte zong a kuamah ciat ci-in ah a deuhdeuh ahi nupi, khangno, upate panmun thak le panmun lui tavuan kikhekna maw taw om ding ahih manin ah mi kim sawm ciat ni cih zong upate lam panin ah hong zasak ing ei. In ah mai Nipi ni zong panmun nunga kitelte hi zongin ah a kuakua a neu pen pan lian pen dong ci ni, music ah, worship ah, Sunday school sia siamahte ki-apna 2024, 25, 26, sorry, 25, 26 a dingin ah ki-apna zong nei ding i hih manin ah mai Nipi ni zong panmun a deuhdeuh in ah a lente zong ki-apna sungah kihel ciat ni cih zong upate tangin ah hong sam nuam ing ei. In ah tuni in ah Topa min a dingin a kuamah ciat i kihelna ciatciat ah Pasian in ah lasakna tawh ahi zongin thungetna kipanin ah i kihelna khempeuh ah thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tuni in ah eite a dingin ah Pasian kammal tawh hanthotna hong pia dingin ah Siamah Lian Nu hi. Siamah Lian Nu in ah ama ut bangbang a tawp dongin ah hun hong zang suak ding hi. A zang ding Kha Siangtho le Siamah Lian Nu khut beng ziahziah in ah muang ni. Halleluiah. Nuam i sa hia? Suakta i kisa hia? Suakta mate nuamsa mah hang ei. Topa hopih ni maw? Topa tungah i lungdamna in ah maw? Topa aw, ka lung uh dam lua hi ci-in ah thumvei i lungdamna ko ngiat dih ni ei. Topa aw, ka lungdam lua hi. Topa aw, ka lungdam lua hi. Topa aw, ka lungdam lua hi. Halleluiah. Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Na tu vo le lungdam hang ei. In ah tuni 2024 a dingin ah nipi tawpna hun ah hih bangin ah note mai-ah Topa kammal pulak thei dingin ah cidamna le hun hoih hun manpha hong pia i biak Topa min phat masa ing. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. In ah i nuntaknate i den ah i cih in cihsa mah bangin ah ei a hi het lo napi in ah Topa in hong kem in ah cidamna kum khat sung tawntung hong gualzawhpih mah tawh i sepna i bawlnate ah hong gualzawhpih in tuni in ama maipha kum tawpna hih nipi tawpna ciang dong hong kha Topa in minthanna khempeuh tang masa ta hen. In ah tuni i hun pen zing Bible study a kipan i lasakte tuni kei i message ding tawh a vekpi a kicing khin e maw? Kei i message ding a ka gel teng Pasian hehpihna tawh siapa hong gen teng zong kei i kigin teng na hi, tuate i la i phatna teng tawh zong gen khin e, tua teng tawh ciah leng zong kei bang bel a bang ciah dim len mahmah ta ci ni maw? In ah thupi sa lua khin ta. In Pasian in ah na khempeuh a sep tak ciangin ah ei i gen luat zong kul lo in ah mah tawh i lungsimte i sunga om ding, i sunga omte hong kizomsak ci mai ding hia, a kha dat ci ni, tua khat a hiam zong thei hang in ah hong kizom mang ziau e maw? In ah phatna late khawng le tua siapa i hong Bible study hong piakna tungtawn ah, hih Rom i laibu sungah a genna teng khawng tawh zong hong kituak mang to e maw. Inah tua khempeuh inah i lungsim bangci dia hong suaktasak mang khin ta inah, tuni inah zong ama hoihna kammalte i kigin a om dandan inah maw, Topa kammalte tawmkhat kikum ding hi hang. Inah a zenzen a hong sau a le bel, tuni kum tawp ni a te Siama Lian uh zong hun a am hi la lin cian na cih kul ve. Na lau khol kei bo maw. Ai ve, Lai Siangtho suaksak diau le lawm. Cingnu. Cingnu hi lo. A dim le nuntakna, a kidim nuntakna cih i thulu maw. Inah Lai Siangtho i teel ahih leh, Late 32 tang 1 le tang 2 i vekpi in sim masa ni ei leh. Ama khialhna kimaisak a, ama mawhna a kiselcip mangah ahi hi. Topa in mawhna a khuksak loh mi, a lungsim sungah khemna a om lo mi thupha ngah ahi hi. A dangte zong suaksak lai uh leh. John a lian 10, a neu 9 pan 10. Kei kongpi ka hi hi. Keimah tawnin a pai tuu khempeuh in lauhuaina tuak kha loin a ut ut un sungtum in pusuakin lonona mun a mu ding uh hi. Gutate pen a gu ding, a that ding le a siasak ding bekin hong pai hi. Kei ka hih leh tuute a nungta maimai bek hi loin nuntakna cingtak a neih theih nadingun a hong pai ka hi hi. A tawpna, Roma lian 5 neu 17. Mi khat bek mawhna hangin sihna in hong uk ahih leh, mi khat mah ahi Jesu Khrist hangin nakpi takin a lian Pasian hehpihna le mihoih a sanna a ngah mite tungah nungta in a thahat zaw kan ding uh hi. Mihoih a sanna a ngahte hi ei maw? Mihoih a sanna. Tuna hih tawh kituak inah i kikup ding inah bang hiam cih leh, a dimlet nuntakna hi kei leh a kidim nuntakna cih maw? A dimlet pen hih munah i muh loh hang inah Mang Lai Siangtho sung le hih Lai Siangtho masate ah maw, a dimlet nuntakna a pia ding kong pai hi cih maw? Tua a la nuam hi zaw ing ei. Inah ki-apna tomno khat nei ni maw? Itna vangliatna tawh kidim kong biak uh Topa Pasian, tuni in na tanu nangmah kammalte Topa aw pulak khia ding ka hih manin nangmah in Topa hong tonpih inla, aw na kammal sungah Topa aw a om nuntaknate kote lakah Topa Pasian a thakin hong nuntaksak inla, Topa nangmah lawnna na tate mimal kim tungah hong ngahsak ta in. Nangmah le nangmah hong kipulak khia inla, nangmah zia bang makaih ta in. Jesu Khrist min suang ki-apin thu kong ngen Topa Pasian aw. Amen. Inah a masa pen inah bang gen nuam i hi hiam i cih leh, hih a dimlet nuntakna i cih ciang inah bang a hiam cih leh, Jesu Khrist sungah i nuntakna mah dena i sim nunung pen a bang ci hiam cih leh, hih mi khat hanga sihna a thuak ahih leh, mawhna a piangsak ahih leh, Jesu Khrist hanga, Jesu Khrist hang inah mi khat hang mah inah diktatna ngah zaw kan lai ding hi a cih. Tua inah eite nuntakna mimawh i hihna sung pan inah hong gupkhiatna mah tawh tua pen i thubulphuh hisak nuam zaw hi hang. Inah bang hang hiam cih leh mi khat hangin mawhna cih tak ciang inah Adam i mawhna hang inah mi khempeuh inah leitungah mawhna hong tungsak mah tawh, Pasian inah tua hang inah ei Adam suan i hih man inah tua inah mi khempeuh ei i mawh tektek loh hang ei pen mawhna a hanga, mawhna i a gah i cia mawhna vive tawh a kidimte hi ve. Ei bang mawhna nei kisa lo zawzen maw? Kei bang zong ka pianthak ma bangbang, Jesu ka san ma bangbang zong gen ngei zel mah kai ve. Inah mawhna cih la bawl ngei lo, tua ciang nu le pa zong thu mang kisa, tua ciang nu le pa Khristian ahihna tawh kizui a, Khristian nuntakna ah zong nungta kisa pong lele. Lai Siangtho Sunday school khawng kah i ciangah, aw ken mawhna bawl ngei lo, nang gupkhiatna nang a hiam cih leh, ngah mah ding bang hang, ken mawhna bawl lo kici lian hi ve. Kidiksak lua hi tai ve maw? Ka cihnopna pen kidik, dik kisa lua hi tai ve, bang hang mawhna nei lo a piang kisa zen hi ve. Kei a kipan maw? No na kisa diam thei lo. Kei pen mawhna nei lo a piang kisa kai ve. Bang hang hiam cih leh, I nu le i pa te Christian hi in ah ei zong Sunday school kong kikah in ah thu kimangsak in ah tua teng tawh gupna ngah ding a kisa lua, kilungmuangsak lua kai tawh ve. In ah tua pen na hi dek suai lo, na hi dek suai lo maw. In ah mawhna zi, Adam hangah mawhna khialhna in pen leitungah hong luah khin ahih manin ah en mawhna bawl tektek lo hangin ah ci ni maw. Mawhna i a gah ahih manin ah mawhna kihi khin lele maw. Mawhna nei kihi khin lele. Tua ahih ciangin ah mi khempeuh mawhna sungah a kiom khin. Tua ahih manin ah hih a kinimlet nuntakna i ngah theih nading a masa penpen in ah bang kisam hiam cih leh Jesu Khrist hong itna maw tawh, Jesu gumpa le honpa in ah i san kul hi cih tua pen. Hih tengah dena i sim nunungah, Late nambat 32, 1 le 2-na maw, tua hong sim kha nuam lai ing in ah. Late 32 tang 1 le 2-na, a khialhna kimaisak a, a mawhna a kiselcipsak mi thupha ngah ahi hi ci. A nihna, Topa in mawhna a khuksak loh mi, a lungsim sungah khemna a om lo mi thupha ngah ahi hi ci. Hih tengah bang mu hiam cih leh a khialhna kimaisak a ci maw. Ei pen i khialh tektek loh hangah mawhna i ciangah i khialhna hong kimaisak khin. Halleluiah. Jesu Khrist hangin ah mawhna a kimaisak te hi ve. Tua ei hong gen gen ahi ve ta ve hi in maw. Mawhna kimaisak a, a mawhna kiselcipsak mi thupha ngah ahi hi ci. I mawhna teng khempeuh pen koi a kiselcip ahi a leh inn sungah maw hi lo. Koi tengah Jesu sisan sungah kong kiselcipsak ahi ve. Halleluiah. Jesu sisan hangin ah eite a suakta hi hang. In ah tua ahih manin ah ei i mawhna pen, ei i mawhna i bawlna sa pen hong kikhusak lo in ah i lungsimah khemna om nawn lo mi ci maw. Tua khemna in ei hong zo nawn lo. Tua mi pen thupha ngah hi ci ahi ve. Tuni in ah i kingaihsut ding in ah bang hiam cih leh kei pen khemna a tuaktuak mi ka hih leh maw. Kei khemna a tuaktuak mi a ka kingaihsut leh pen kei pen Khrist sungah a nungta nai lo mi khat ka hi ta ve. Maw, i telsiamna. Ha, kei sungah, oh, kei ka piangthak nai tam maw, kei sileng vantung gam ka tung nai tam maw. Kei ka koici tam i ci a i sungah doubt a om nak leh bel tua in ah i sungah Jesu Khrist hong om nai lo hi ci i kitel ding tua thupi maw. Tua ahih manin ah khangnote zong thang pia nuam ing maw. Khat veivei ciangah hih i lam i dianna tawh gupna a kingah hi het lo maw. Kitui phum tu-in ah, bang ci dia, khat veivei ngaihsun zel leh ken nidang hih i pa, i pu, i pate ci phial zah dong ni. Tuate pianthak lai-ate pen amau tu dong mah kip tinten maw. Tua ciang, ko ciang zong huam lai ci ni. In ah kinungtolh lo ci mai ni maw. In ah kei bang ka pianthak a kipan pen Pasian nasep ding mah ka lungsimah khentatna Pasian hong guan pah maw. In ah hih pen, hih ka ngaih, ka hihsate ci ni maw. Pasian deihna ahi lohnate, thuman lohna ahi zong maw tawh, na mi khawng muhdahna cihte khawng, hih ding a kihoih lo ahi lam pen Pasian hong telsak ahih ciang tuate hih loh ding hi ei cih ka lungsim sungah bang ci dia, hong om venvan e, hong om venvan ci ni maw. In ah hihte hih loh ding hi ei cih maw tawh, ki-control theih nading Kha Siangtho in ah hong control ta e maw. In ah en hih nuam, hih nuam sim giauguau e maw, ahi hang a tua dante pawl pen Pasian in hong ngawi lo ahih ciang i sunga Kha in deih nawn lo in ah tuate a kipan maw tawh, hi napi in ah tu-in ah hong bang ci dia, tulai khawng a khem khawng bawlbawl na, napi hang in ah bang ci dia, suakta in diang zengzung in ah a kik ciang a dai zel cih dan khawng maw. A koici dan a hiam i pianthakna pen ki-etphat huai sa ing maw. In ah bang hiam cih leh piangthak kei uh teh a ci hi lo ing. I pianthak dan koi dan hiam cih maw tawh kisittel huai sa. In tua ahih manin ah khat piangthak le khat piangthak cih dan pongsan dan khat a, kei a piangthak lo mi nong ci kha le cih dan a maizumna khat a koih hiam cih bang ka lungsim ah bang ci tan ding a om e maw. In tua dan ahih manin ah, tu-in ah camp i lutlut ta zong a kibang. A lut ngei teng lut, a lut ding ai deih teng la lut nuam lo cih dan khawng. Na kisuang kei maw. A lut ding ai deih pian te khawng la om phiuphiau cih dan maw. Siapan bang gen zel hiam cih leh tua ut lo teng mah a kisam hi teh aw ci. Man salbua kai. A ut lo teng mah kisam hi teh aw. A lut lut teng in pen bel nuam salbua. Lut lut nuam. In ah a lut nuam lo teng a kisam zaw hi ve guai. I telsiam na. Ina, taisai musien dawk khuen lem ba cihte pawl hi pah lian lelei maw. Ina, in, a pai ngei teng pai maw taw. In, a pai ngei lote la hong sawm khol lo, tuate la kisam mahmah cih dan hi. In, tua ahih mana bang ci hiam, ka lungsim ah bang om hiam cih leh, hih tulai ah, a thang ci ni, i minthang zong a kipakta, a kideih ci ni, a Sia Kham Khual i thugen in ka lungsim hong sukha peuhmah e maw. Ina, tun ei mite bang ina thugen leng pen gupkhiatna gen tam vet nawn lo e maw. Gupkhiatna thu taktak a gen tam nawn vet lo. Hauh nading, cidam nading, daupai nading, bangci leng cidam ding, bangci leng hauh ding cih bekbek thupha. Thupha, thupha hi mai. I lamet thupha hi ve. Gupkhiatna taktak kigen nawn lo. Bang hang? Hauhna kilamen lua, thupha kilamen lua, tuate, mi khat in thupha ngah leh, tua pen, kei zong ka tua ci kei leh. Tuate mi khat in ah gualzawhna khat ngah leh, kei zong ka tua ci kei leh, maw taw, ki-enna tam lua mahmah ta hi ciang a. In, a diakdiak a tu hun tak ciangin ah gupkhiatna kigen mel nawn lo in ah, ei mite sungah bang ah, hih dan a sikan lam tawh, gamtat lam tawh gupna ngah ding hi leng a ngah ding tawm peuhmah ding ve maw. Ina, tuate sangah bangte in ngah zaw lai dep ding a hiam cih leh, bangci dia, tu laitak a, a piangthak khol lo a, bangci dia, zu le sa tawh maw taw, a om nimnimte khawng in a lungsim bang hoih zaw phial mawk e maw, ei Khristian te sang a, amau pen a lungsim uh bang na citak zaw thei hi dai dia pai. Ei pen Khristian kici, i sungah Jesu om kici ci dep in ah, a hiang i lungsim sung pen kimu thei le maw, sungah kual ngeingai khat a om a kici nuam ai ta ve maw. Ina, na sungah kam kei kual a kici nuam ai ta ve. Nak lauhuai hi ve. Khristian hing ci maw taw. Tua pen Khristian a kici hi lai ve. Ina, kimu thei taktak le tua pen nak lauhuai luai maw. I ki-et phat ding ka cihna hi, kei mahmah zong maw. Ina, tua hi cianga Khristian kici ci ina. Ina, tua cianga thu i gen tak cianga, tulai, i gen tak cianga tuate bekbek in luan mu le mahmah ta hi cianga, mawhna thu bang i gen, kigen man nawn lo. Mawhna i neih lam bang kitheisak man nawn lo maw taw. Tua hi cianga gupkhiatna ngah ding khat, i gupkhiatna ding khat in ngah ding bangin a lunggulh khat bangin ah siatna khat hih masak kul le kilawmsak phial ta zen e maw. Ina, tua zah ciang dongin ah thu kigen hi. Pawlkhat bangin ah pianthak nadingin ah ka ginat loh phamawh, bang a le, ka ginat loh, bang ci dia, a ginat loh a ka om masak kul ci dan phial zah dong khat a kilai e maw. Bang hang hiam cih leh, i thugen, tulai khuahun luan in ah tuate khempeuh luan mu la mahmah ta hi cia maw. In, pianthak theih nadinga kei pen ka siat phot kul hi a ci zah dongah ngaihsun mi tampi tak om. Telsiam hang mate, guai ka gen nopna kitel hiai a, kitel lel mate. Ina bang hang hiam cih leh, ei mite in pen a gah bekbek, a gah bekbek kilamen e maw. A gah bekbek. Ki-awlmawh lamah mai cianga i sungtawng taktak a pen Pasian tawh kizopna pen awlmawh kha masa lo hiang ci. Ahi na, i sungtawng taktak le Pasian a kizopna pen ki-awlmawh masa kha lo. Ina a puatham a, oi, kei dam zo, kei hau zo, kei pil zo, kei siam zo. Tua teng tawh a puatham a, a kimu theina teng tawh pen ei buai cih taka buai. Ahi hanga Jesu le ei i kizom hiam cih maw no. Tua pen kizopna man taktak kinei lo ahi cianga, tua kizopna man lo ahi mana, camp i va pai phia zonga kal khat kal nih cianga, camp sung teng bel ho, shadra, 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 kilam kei. Maw taw, seidei kei. Kiseidei ziahziah nuamsa mahmah. Ahi hanga kal nih kal thum hong hileh mit duak zel e maw. Ahi a, man hang mate. Man lel. Man, man i ci kei zong man. A leitung pai zia hi ta maw. Tua hi cianga, tua ina bang deih hiam cih leh, a zung i phuhna man lo. A zung tawh kizom kha lo i cianga tua in pen mit kik zel hi lel hi ve. A kuakua i heh nuam ta zonga maw. Mit kik zel hi ziau. A zung limlim a kiphut kha lo ahih ciangin a tung tham a om, a kimu thei maw taw. Hih hauhna, damna, bang cia, lawpna cihte maw taw. A kimu thei hauhnate, lawpnate, damnate, tuate sungah ei kinga ziau i ciangin a sungtawnga Jesu Khrist tawh i kizopna taktak pen om lo ahih ciangin tua hanga ei muibun zo taktak lo maw taw. A sungtawnga kilut zo nawn lo hi cih. Tua pen tu laitaka bang ci dia, a thang mahmah ci ni. I khuavel nuntakna ci ni, khuavel na theu hiam thei kha ngei. Leitung paizia hi ta ei. Khuavel leitung paizia hi ta ei. Ia, Zotuang nu le pa bang phawk vat zia ding. Khuavel na theu thei lo ci pah lian ahih ciang maw. Ziau le la. Ina ken bel kong zat kha kin thei mai ngei. Tua ahih ciangin Jesu tawh kizopna ahih manin ah Jesu tawh kizom leng a gah ong man toto lele. Halleluiah. A gah ong om toto. Tua Jesu tawh i kizopna a man kei a leh bel a taktakin ci leng sikan, dena ka gen, kong gen, banga kong gen madawkna khat ah maw. Ei pen sikan khawng i nei i kisak mahmah hang ei sanga a nei zaw nak tam lua. Thu um lo mi maw, hih Kawlte lak ahi zong maw. Sikan neihna khawng tawh kisai in ci leng pen Kawl lam, Kawlte khawng ahi zong Mangkang thu um lo pawlkhatte ahi zong maw taw. Tua ciangin ah Kalate hih Hindite zong amau sikan neih cih taka nei e. Amau i biakna tungah maw. Ina eite ei Khristiante sang amau sikan nei zaw tham. Cihtak, cihtak, cihtak uh. Ahi hang a biak uh pen milim hi le lai ciangah maw. Kibang hi. Ina ei a kineih tawmte tawh kibang kilamdang lo maw. Ina ka cihnopna hih puatham gamtatna tawh a ngah ding hi leng ei sangin a ci kai ve. Ei Jesu Khrist a um a kisate sangin ah hih milim biate le thu um lo mite in ngah a zaw ding uh hi ci. Tua ahih ciangah ei mite in ah thupha a sang i kisak le pen a sang vet lo hi ve. I telsiam na, a sang mahmah i kisak le a sang vet lo. Bang hang hiam cih leh maw, tuna America khawngah om, Aussie khawngah, Canada khawngah, UK khawngah om. Tua pen mi khutnuai vive a kiom hi lel ahi ve maw. Mi nasem vive a kiom hi lel. Ina thupha ngah i kisak hanga pen thupha ngah lama a pai hi lo zaw hi ve ei pen maw. Ahi hangin ah tuate sungah bang hiam cih leh thupha i ngahna in ah thupha i cih pen ci Late sungah dena i simkhiat mah bangin ah maw, David kumpipa in ah Pasian in a mawhna a phawksak lo mi, Pasian in a mawhna a pulak lo mi, a mawhna a maisak mi, Pasian, tua mi pen Pasian tawh a kizomte pen thupha ngah mi hi ci ei. Halleluiah. Khut i beng thei dia guai. Halleluiah. Tua ahih ciangah ei i mitmuh lamsangah bangmah i hih loh hangin ah Pasian in ah eite mawhna maw taw hong maisak in ah i mawhna hong ciaptehsak nawn lo hi ve. Halleluiah. En amah i muanna ka le hi ei tua pen. Tuni in ah Pasian in ah, aw, kei hong maisak in ci mawkmawk in ah nang amah na san kei le tua hangah na mawhna mai ngei lo ding hi ve. Nang Jesu Khrist tawh kizopna na neih ciang bek a tua thuphate, tua mawh maisaknate a ngah maw. Tun en pen khat veivei pen i hanciamna tawh Jesu hong a mu kisak ha mawkmawk e. Hi dek suai lo. I hanciamna hi lo. Jesu in ah hong it masak man maw taw. En ei mawhna khempeuh aman hong puaksak in, aman hong it masak man a en amah a leh it kik thei pan hi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah a dimlet nuntakna hong pia. Tuni in ah eite sungah a dimlet nuntakna hong pia pen eite hong gumpa Jesu Khrist hang ahi ve. Halleluiah. Jesu Khrist hang bek in ah tuni in ah a dimlet nuntakna a ngah theite hi hang. Ei hanciamna in ah zo peuhmah lo hi. Tua ahih manin ah Jesu Khrist ahi maw taw lampi man i zuih ding bek a kisam hi ei. Jesu Khrist tawh i kimuh ding, Jesu Khrist lungtang tuak nuntakna i neih ding a kisam hi hang. Halleluiah. Tua lungtang i tuahna ka le pen i nuntakna pen hih sanga hih ci dialdual den lo ding cihna hi pai ve. Halleluiah. Hih mun sang sang a sang zaw den ding. Kha lam hi ta leh, taksa lam hi ta leh, Topa in ah hong lamto ngiat ding. Pasian mai zong zaw ding hi pah i cia maw. Tun hih munah i om deldal detna pen Pasian bang i phawk hun tawh i phawk loh hun tam zaw lai. Pasian tua lungdam i koh ding sa, i koh loh hun tam zaw lai i cia maw tawh. Tua pipi bang Pasian thupha hong piak zong a hampha mahmah lai ve na thei uh hia. Pasian in i phawk loh pipi khawng a thupha hong pia nuam lailai. Pasian bel hoih sa ngiat kai ve ken maw. En la phawk khin zo vet lo na hiang ma. Aman pen thupha a piak ding dan mah hong piapia pong mawk e maw. In tua pen a lamdangpi khat hi ei. A lamdang cih tak a lamdangpi khat hi. Ina, ka cihnopna pen, Pasian pen ama i zon zahzah bek a hong thupha hong pia ding hi leh, en ngah lo lo ding a ci kai ve maw. I zon zahzah bek hong pia het lo in, a thuap a khatvei i zon pen 10 vei bang hong pia Pasian hi mai vaw. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian in eite adingin ah a kidim nuntakna hong pia dingin ah a Tapa Jesu Khrist leitungah hong sawl khin hi ven. Tua tawh i kizopna ka leh tua thupha in pen ei pen hong sulzuih den, maw tawh, hong nungzuih den hi cih tuni-in ah a thakin kiphawksak nuam hi hang. Ina tua tawh i kizopna ka leh, hih thu um lo mite Pasian biak dan ahih leh pen amau pen maw tawh, oh, sorry. Pasian in ah, en Pasian i biak nading ah pen ei i bat zawh loh, Pasian Tapa Jesu Khrist pen van pana leitung hong tuak. Tuna hih milim biate i biakna ahih leh pen amau pen mual tungah va paito in ah, tua tengah Pasian khat om in ah, tua pen mual tungah va kah kei vua leh Pasian bia kha lo hi mawk ahih ciangah, tua ding kul sese lo in Pasian in ah ei a pen mual tung la kah zo lo ding hi ciangah maw tawh, Pasian a Tapa Jesu Khrist pen a niam penpen munah hong suahsak na hi ahi ve. Christmas ahi nawn lo hang maw. Hong zom ning e. Ina, tua ahih ciangah tuni-in ah Pasian in ah amah tawh i kah, Pasian tawh i kizop khit ciangin ah pen i upna hangin ah khat veivei pukna khawng om kha zel mah ta leh maw tawh, aman pen hong mawk nusiat sam lo hi e maw tawh. Ina hong phong, eite hong phongto dingin ah Kha Siangtho a tawntung ah hong om, eite hong om khawm den hi. Halleluiah. I puk hun ciangah hong phong dingin ah Kha Siangtho a baihsa in hong omsak den hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah a taktakin ah, no na singlamteh uh maw tawh, no le no kipuak un hong cih tei sam hangah pen maw, hong mawk nusiat sam lo e. Ina, hong mawk nusiat sam lo ina, i puak zawh nadingin ah a Kha Siangtho hong pia. Halleluiah. A Kha Siangtho hong pia in ah Jesu lampi i zuih nadingin ah ama i gamlim ci ni maw, a map dingin ah, GPS dingin ah Lai Siangtho hong pia. Halleluiah. Ina tua panin ah a GPS ah i tai zawh nadingin ah a datsi dingin ah bang pia hiam cih leh Kha Siangtho hong pia hi. Halleluiah. Tua dingin ah, tua hi ve Pasian in ah eite pen i pukkhak zel hangin ah hong mawk nusiat lo, hong hi ci tuk, bang ci dia, hong tuk cipsak lo a ci nuam kai ve. Hong phongto kik dingin ah Kha Siangtho, Huhpa Kha Siangtho ei tawh hong om khawm den hi maw. Tua ahih manin ah i puk zel hangin ah thawh kik ding cih pen Kha Siangtho tha tawh kitho kik zo bek ding hi. Tua ahih manin ah Jesu Khrist tawh i kizop kei a leh bel tua pukna pan ah kitho kik zo nawn lo ding ahi ve. A masa penpen ah Jesu Khrist tawh i kizopna ka leh pen tua pukna pan ah kitho kik zel ding hi cih tua a masa kizat, tha kipia nuam hi hang. Tua manin ah Jesu tawh kizom cia maw tawh, a thu tawh kituak lo a maw tawh, i nuntakna, i nuntak zawh nadingin ah Kha Siangtho na neih kei leh bel nang tawh Jesu kizom nai lo hi teh cih pen, tua pen telsa hi pah maw. Ahih ciangah, tua ahih ciangah na kizop leh zong i thanem hun, i hat loh hun pen om thei kha zel. I puk nadingin ah hong denai cih mah banga a tho kik veve tei ve. Tucip lo maw tawh. Jesu nei mi khat pen bel a thawh, a puk hangah pen tuk paisuak hi cih bel om sam lo e maw. Hong thoto kik hamtang ding hi ci. I tabi dong nuntakna pen kipuk kha zel, kituk kha zel mah maw. Ahi zongin ah a tho kik to, a kitho kik to zel hamtang hi ci. Ina tua ahih ciangah i thawh kik kei a leh bel, oi, hih pen a kisam khat om hi ta e maw tawh. I kizopna khat a man lo khat om ci a, a tuk suak hi ta e ve. Tua ahih ciangah Jesu Khrist tawh a kizom i hihna ka leh pen tua Kha Siangtho in ei pen hong puk densak lo hi ci. Ina Jack Pune a kici maw tawh, India te Pasian, Pasian mizat maw, Pasian thugen siam mahmah a mizat khat in bang gen hiam cih leh, piangthak takpi le piangthak takpi lo a kitheih nadingin ah ci maw, zawhngeu le vok tawh kimu thei hi ci ei ve. In ah tua zawhngeu le vok pen mi tawh hong ci, hong teh hi sam kei maw, i upna a ciaptehna hi. In ah zawhngeu le vok pen bangci om hiam cih leh, aman a genna pen Pasian a nei le a nei lo khat pen hih a tukna munah, guam sung khat ci, hawk lam maw, hih tui lamte ah, buannawng sung khat ah hong tuk ding hi ci. Hong tuk ding in ah, tua vok le zawhngeu khat hong tuk khawm ding hi ci. Tua a tuk khawmte gel lakah zawhngeu ahihna, ahih leh pen amah buan lakah om ganhing nam hi lo ei ve maw. Tua hi ciang hong diangkhia pah ding hi ci. Hong diangkhia ding in ah, amah pen hong kiliak siang, hong kiliak siang dikdek ding hi ci. A tua buan teng maw, amah le amah hong kiliak siang dikdek ding in ah, a tua a vok in pen paikhiat nading om a, om lo, nuamsa lua hi ci. Na telsiam un ah, ka gen dan na telsiam un ah, kitel thei mate. A cihnopna pen thuk mahmah hi ve. Buannawng sungah, buannawng na thei uh hia? Khangnote, buannawng na thei uh hia? Madi. Madi hi mahmah tawh. Madi. Buannawng lak sungah maw, in ah zawhngeu khat le vok khat hong ke de uh, tua tengah pen vok pen amah nuam a sak mahmah nai cia kibual hihhih a lel a ding ei ve. Siang a, bang hang hiam cih leh, mawhna sungah nuam a sate cihna hi ve tua pen maw. Nuamsa bang kibual hihhih a ding a nuam tak hong sa ding maw. Ahi hang a zawhngeu ahih nak leh pen amah tua buan lak tawh kisawh thei lo na mai cia maw. Amah pen hong pai pah zalzal ding in ah, hong diangkhia pah changchang ding in ah maw. Tua pen, hiah, a muk a lei tawh amah le amah kiliak siang dikdik ding hi ci. Tua kikhentel thei lo hi ci maw. Tua ahih manin a kitheih, tua ahih ciangin tu-in ah zong hih vok le zawhngeute i nuntakna i et tak ciangin ah, amah pen a omna mun ding nuam a sakna mun hi lel ahih ciangin amah kiliak siang ding, aman awlmawh se lo maw. Ahih ciang tua hi lo in ah zawhngeu ahih leh pen amah, hih mun pen kei omna ding mun hi kei ei ci. Kihah siang silsel mah bangin ah, tuni-in zong mawhna a nei, a piangthaksa i hih leh pen tua mawhna sungah kibual hihhih a nuamsa nawn lo ding cihna hi pah lel ahi ve. Ahi hia? Kitel mah tawh. Tua ahih ciangin tuni-in ah i ngaihsut ding tam het lo mah tawh. Tua mawhna ahi buan sungah nuam i sak lai-a leh pen kei pen Jesu tawh a kizom nai lo, mawhna neipi hi lai i ngei. Jesu tatkhiatna sungah a nungta nai lo hi ngei cih i kitel pah ding tua pen tuni-in ah i thupi, i thubulphuh lian pen hi maw. Tua ahih ciangin ah gupkhiatna i san leh pen i mawhna i zatzat ngeina sate sungah nuamsa cih pen kuamah om ngei nawn lo ding hi cih tuni-in ah tha kipia nuam hi hang. I tuklam i kiphawk a mah tawh, i thawhkik pen tua pen Pasian i ompihna a kilatna hi ve maw. Kha Siangtho i hong ompihna a kilatna. No le, no na singlamteh pua un ci-in ah, Topa Jesu in a cih hangin ah pen ei kia pen hong pua lel liang a hong puasak sam lo hi maw. In ah hong puakpih ding Kha Siangtho mah tawh, hong hilh zel ding, hong huh ding, Huhpa Kha Siangtho hong sawl ahih ciangin tua in pen ei hong phongkang to zel mah tawh, tua hi a kidim nuntakna i cih maw. Tuni-in ah khat veivei ciangin ah pen ei pen i omna mun zong koi mun hiam cih kitel lo thei maw. Piangthak i hih hangah koi mun ah hiam ka din mun cih kitel lo thei e. I omna khempeuh nuamsa thei mawkmawk e maw. Tua zong i ki-et cik mahmah ding maw. Piangthakte omna la nuamsa, piangthak lote omna la nuamsa kawikawi cih zong mah tawh. Sa la sa lo, vot la vot lo, ka kam sung pan kong sakhia ding hi a cih mite bia tuate maw. Tua ahih ciangin na vot le vot, na sat le sa, tua hi kei leh ka kam sung panin kong sakhia ding hi cih Pasian in ah, a kammal sungah hong gen mah bangin ah. Tua ciangin ah, Sia Kham Khawl i a gen khat ah bang hiam cih leh, tulai, tunai in ah lamdang ka sak mahmah khat bang ci in amah a genna pen, leh tha hong pia nuam ing ci. Ut kei ta leu cin, ut ta leu cin ci e maw, tu laitakin ah hih khangnote a diakdiakin ah maw, khangnote tungah amah i genna pen fast pace leitungah kiom ta ahih manin ah maw, hih attention span zong, hih YouTube pen advertisement pen 5.2 khawng zong a ngak zo nawn lo a ci maw. In a kiskip nuam ding a ngak tek ahih mah bangin ah amau i ut kei ta leu, ut ta leu pen hih i khuahun luanzia tawh kizui ah pen hih khangnote tungah ci stress zong maw, stress le bangah anxiety maw, hih lungsim amna ci mai ding hia, in ah lungsim gimna maw, tua pen hong tung ding hi ci. In ah tu laitakin ah mi tampi takin ah tua pen khansa uh hi ci, hih khangnote sungah maw. In ah tua in ah i leitung khuavel i nuntakna a luanmu laitak hi ci. In ah bang hiam cih leh tua i a khansa nading dan uh pen bang hiam, in ah gim pong mawk e, feeling tired and tua ciangah feeling stressed. Amau le amau pen maw, hun sima pen tua dana om pong mawk uh hi ci e. In ah bangah tua teng amau a omna mun, a omna khempeuh uh tua dana gim pong mawk, a omna munmun uh bangmah zong a sem hi tuan lo e maw. Gim kisa pong mawk in ah bangci dia, ei pau le Kawl pau kawm leng cianciat maw, a cianciat kisa pong mawk uh hi ci e maw. In tua hi ciangah amau i nuntakna ah pen hihte khempeuh ah a lamdang taka Pasian i ompihna a ngah nading un ah khangnote tungah maw thu ngetsak ding hi hang ci e maw. Khangnote tungah tu laitaka bangci khuahun luanzia khat in ah tua pen luanmu mahmah hi ci. In ah lamdang, amah pen hih tu laitaka amah i nasepna lamah i upna tawh, upna dana ci maw, tua apologetic i cihte mah tawh i upna i a khutna paikhiat loh nading cihnate khawng tawh kisai a nasep ahih ciangah tua tawh kisai a muhna bang ci hiam ci, ama genna pen lamdang ka sak mahmah pen ci, leitungah mihau mahmahte i tate nangawn zong mah tawh lungkhamna tawh kidim pong mawk uh hi ci. Tuate pen sum khawng tawh lungnopna om ding hi leh pen amau pen sum pen tui zat a a zang uh hi ci. In ah tuate a nu le a pate bang hong hopih tak ciang, hong hopih in ah amau zak dinga zong, mi zak dinga zong deih kei uh ci maw. Amau zak dinga zong deih nawn ahi hanga a tamzaw pen a tua dan mihaute ta, mipilte tate pen a natna uh bang hiam cih leh amau le amau kigui awk, suicide maw cih pen, tua pen amau i nasep a ngimna bulpi pen uh hi ci mawk ai ve. Bang hang? A sung vuah Jesu om lo hi ve. Lai Siangtho sang khawng ka on ah sang tung lo ta in ah a tawpna Pasian om lo ci a a umte pawl tampi tak om tuak ai ve. Tua hi in ah tuate in ah bang gen hiam cih leh hih a haksa, amau a haksatna uh pen amau le amau haksa sa ahih cianga tua pen amau le amau kigui awk ding, sih ding, sih leh hih pen, hih leitung pen a zo ding a kingaihsun hi mawk ai. Tua a sih hang vawh Pasian tawh kizom lo ahih ciang nak haksat zawk lo ding cih amau thei lo maw. Tua ahih cianga a nu le a pate un ah tua pen amah Sia Kham Khual pen tua dan lam tawh kisai a pen counselling neisak zel uh maw, a guk a ci a man bel a kilangtang a hong hihsak lo ci. In ah tua dan hi in ah en i theih loh hanga pen en mihaute khawng pen nuam a sa mahmah ding, bangci dia leitungah a duhduh ne, a deihdeih ne, a deih uh, deih uh zang ahih cianga a lungnuam mahmah ding hisak leh na lungnuam tuan lo, Jesu nei lo ahih cianga. Jesu bek in ah eite i a kidim nuntakna hong pia Pasian ahi hi. Halleluiah. In ah tua sungah bang lamdang sa lai ka hiam cih leh ci a man ah, a tua mihaute lak bek ka sak leh ci, mizawng ka kithuahpih ngeite nangawn sung nangawn ah zong tua i natna pen na om hi ci mawk ai ve. Lungkiat natna maw? Leitungah lungkiat natna pen a lauhuai penpen hi. Tuna nidangah a kiza ngei lo mah tawh ei mi sung nangawn ah zong tampi tak lungkiat natna amah le amah kigui awk tampi tak om ta. Hih a diakin ah US i tun khit zawh mah tawh gamnopna mun tung ding, tung ci-in ah, gam a zuan ci-in ah nopsak nading mun zuan ci napi hangin ah tuate in ei sung nangawn ah tampi in ong zel khin ta hi ci. Inah ahi mah maw. Ei le ei kisuihsaih bek hi lo, tunah nungkalah i zak thu bang pen. Hiah Utah piang mah tawh. A pa unah innkuan khempeuh kaplum lian. Amah zong kikaplum hi lai. Tuate a bang nopna om mawk ding mah tawh. A zi a tate teng kaplum. A topa pen kaplum kha lo, tua zato gim mahmah ci lai maw. In, amah le amah kikaplum. Bang a kidong thei lo, bang hang cih kidong thei lo hi mawk. Question om lo, answer om lo. Tua i cianga Jesu nei lo. I cianga tua bang nuntakna. I nuntakna Jesu i neih kei a le maw guai. Tunah, tu laitaka bangmah i ngaihsut lo hanga pen, tua i tuah ni ding pen kithei khol lo ai ciang, i tuah ni ciang kingaihsun man nawn lo dia, tu mahmah huna Jesu Khrist a sanhuai mahmah hi ei cih tua i message ding hi ei. Halleluiah. Tu hun mahmah, tuni in gupna ni hi a cih pen tu laitak hun ahi ve. Inah mi khat in ci, kei tun piangthak nuam nai keng ci. Hia ka sih dektak cianga ci, ka sih dektak mahmah cianga piangthak pan ning ci ci. Amah pen zatui zang khat ahi cianga ci ei. Inah tua a pianthak ma deuh a amah overdose a si ci. Piangthak man lo a si maw. A sih dektak lam thei le bel piangthak kha dei ve maw. A hiang tua hun dia man thei lo ahi cianga piangthak kha lo ci. Tua ahi cianga i nuntakna sungah mah tawh i hun ding kithei lo. Tu laitaka ding vilvel, tu laitaka tu dimdem mah tawh. I hun Pasian hong tungsak le ahi ziau ahi cianga tuni in gupna ni hi, hi den lalai ve. Halleluiah. Tuni in gupna na san le nang adin a hun hoih pen hi ci tuni inah. Sia Kham Khuan bang ci. Tu no gupna na sang nai uh hiam? Tuni in a piangthak nai lo i om kha hia guai? Hong ci ci lel ning, bang hang hiam cih leh. Tunah kong cih ding hun pen kum 50, kum 60 sung khawng ahih leh zong hi thei lel ding hi. Tua khit ciang hi leh pen tua ma a nang zong pai thei nai cianga tua nunga ding sawt lo lai ding. Ken na lo ding ci. Na lo ding ahi ve. A taktak a maw. Na lo ding. Tuna gupkhiatna sang kei le hang i khantawn nuntakna ding pen sau zaw ahi ve, tua i nuntakna sanga maw. Khantawn hi mawk ven cik cia bei nawn ding maw tawh. Tua i khantawn nuntakna ding pen tu huna i ngaihsut kei a leh, i khentat kei a leh, den ciangin bang piang ding cih thei khol nawn lo. Thei khol lo, kuaman thei khol lo. Tua hi cianga Pasian in i nuntakna bang zong huna hong la ding cih kithei lo ahi cianga tunia Jesu na san leh Jesu ka gumpa le ka honpa in hong sang hi, tunin na cih theih a le pen nang a dingin pen a hun a manpha penpen hi. Halleluiah. Gupna na ngah nai hiam hong ci lai veve ding hi. Halleluiah. Tua hi cianga tuni in gupna ni hi cih pen nang le kei a dingin a bei ngei lo ding hi. Rapture hong tun masiah bei lo ding ve tua pen maw. Tua hi cianga tuni in gupna ni hi a nisim. Billy Graham in mah tawh, Doctor Billy Graham in ah gupkhiat a lian mahmah gupna thu don kei lecin cih pen amah i crusade ahi ve tua pen. A topic a man laih se lo. A sih dong tua hi lai ve. Tua hi cianga leitung bupah amah pen khamangthang a man a tam pen hi pah maw. Crusade pastor, crusade bawlte lakah zong a hong min penpen mah hi lai maw. Leitung kumpite nangawnin zong amah a thudotpi ahi ve, a sih ma ciangciang maw. Inah tua hi cianga tuni in gupna ni hi. Hi den. Rapture hong tun masiah pen tuni in gupna ni hi. Ahi zongin ah i ngaihsut dingin ah bang hiam cih leh nang tuni in gupna na san kei a na nuntakna bei le pen tua gupna ni pen nang a ding a bei hi ziau le lai ve. Jesu Khrist hong hehpihna ni pen tuni ciang hong tangsak lai ahi cia tua sunga gupkhiatna na san kei a le bel nang a dinga a kihtakhuai mahmah mah tawh ngawngtanna tawh na kitat hun hong tung ding ahi ve. A zenzen a na nuntakna bei nai kei a le zong maw, tua hun na ngak kul ding hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i gen nop in ah bang hiam cih leh leitungah i nuntak sungin ah a nuamsa mahmahte nangawn in zong ah leitungah pilna a sang penpen, minthanna a sang penpen ci ni, tua i lasiam minthangte mah tawh mi minthang tuamtuamte bang zong amau pen, kua Lady Gaga cihte khawng zong guaktang phialphial a stage sung khawng la sa khang pen leitung ah na kicingsa zo nai lo hi ci e maw. Hih modern world ah na kisap om lai hiam? Kicingsa lo hi mawk e. In, tua hi cianga amau i nuntakna en le hang ci maw. Inah nisim a pen ki-suicide ding, bang ci, si nuam ing cih bekbek hi ci maw kai ve. En pen amau nopsa mahmah ding, mi tampi tak paritat zong nei hau mahmah nuamsa mahmah ding i sak leh tuaten zong nuam na sa tuan lo. Bang hang? Jesu tawh kimu kha lo ahih maninah, Jesu a sung vua om kha lo ahih maninah, Jesu in mun ngah lo ahih maninah tuninah amaute tungah a kidim nuntakna, lungnopna mah tawh amaute in mu kha lo. Leitung minthanna bel gen vet hi kei amau adin maw. Leitung minthanna, lasiamna mah tawh, nopsakna a tuamtuam amau leitungah a ut bangbang vua a ngah, a hih nop khempeuh a hih hi ziau inah, leitung adin bel amau adin bangci dia paubanna om kei ahi zonginah, kha adin amau tua leitung inah nopsakna in amau a pumtuam hang amau nopsakna ngah lo hi maw kai. Tua nopsakna a nei Jesu nei lo hi ven. Amen. Tua hi ciangah en, i en mahmah khak a leh en huai lo lua hi. Tunin i hihhihna, i hihna bang tawh mah tawh Pasian muanga Jesu Khrist gumpa hon ma a sanga i om linlen pen mah tawh, tua pen a thupi mahmah hi ve. I hih bang tawh tun en tuate hong phawk kha dek suai ding hi kei ven. Ai, tua cih lo hangah pen mi bangin hong simmawh nuam le nak kiheh lo ding lai ai ciang maw. Nak kiheh lo ding ai ciangah kuamah phawk khak lo hi lai tua nangawn zong mah tawh. Ahi hang ei in i neih Jesu pen na khempeuhte i na khempeuh. Halleluiah. Tua ahih maninah tuninah i nuntakna sungah i kisap penpen a dim le nuntakna i neih theih nadinginah, Pasian inah hong piak ahi letsong mah tawh gupkhiatna, salvation. Gupkhiatna pen mi kim a dingah hong piak hi. Inah tua gupkhiatna zong pen bangci hiam cih leh kha i kihual laitak ci dei hia, kha i khanlawhna a tun laitak lo ngal a zong tua pen i ut hunhun a zong kimawksan thei lo ci lai ve maw. Kha i ong bang ci dei, Kha Siangtho mah in tua san theih nading hun pha ong piak kei leh i ut hun a i lungsim zong ong kihong hi mawk dek mawk dek suai lo lai maw. Tua hi ciangah Pasian i naih ding hun pen maw, a tawntungah i naih ding hi. Tua hi cianginah tua kha a kiat laitak cinin maw, kha nasepna, kha lawnna a om laitakinah ei i kibuak theih khak ding pen tua pen a thupi penpen maw. Tua ahih maninah i lungsim i hon ding Pasian tawh i kinaih theih nadinginah Topa ken hong muang nuam lua ing ei cih ziau tawh kingah lo inah Kha Siangtho i huhna kisam hi ve. Kha Siangtho in hong huh kei le zong tua zong a kimawk pianthak theih zawh zong hi dek suai lo maw. Tua in cianginah tuninah Kha Siangtho huhpa i huhna hanginah en Jesu Khrist pen gumpa le honpa a kisang thei bek hi cih tuninah kiphawksak nuam le tha kipia nuam hang. Inah tua ahih maninah, tunin i nuntakna sungah i ki-ettel dinginah bang hiam cih leh kei sungah Jesu Khrist tawh ka kizomna hiam mah tawh, kei sungah a dimlet, a kidimlet nuntakna mah tawh, nuntakna, a dim nuntakna Jesu Khrist kei sungah hong nungta nai hiam cih tunin mimal khat ciat tungah mah tawh, a neu a lian, a khangno hi ta leh, a khangham hi ta leh, a khangdawng hi ta leh, i vekpi tungah question mah tawh tua pen hong dong nuam ing. Jesu i nei nai hiam? Tua i neih nai kei leh tuninah tu kum bei ding hi ta ci a mah tawh. Aw, kei tuna kum bei ding hi zazen ta a, kei ka kikhel deuh kei a leh mah tawh, hih sangin a sang zaw khat ah ka kah kei a leh ci a, ei le ei i lungsim i kipuahphat nop a leh pen Jesu Khrist gumpa honpa in sang leng mah tawh Topa na i ma hong honsak ding a mah tawh, amah i tawh i kizop a leh tua i level sangin kisang kah zaw ding hi cih tuninah message kipia nuam hi hang. Halleluiah. A dimlet nuntakna in ei hong tuam ding hi. Tunin Kha Siangtho i ompihna mimal kim tungah hong tung hen la, a kidimlet mah tawh Pasian Jesu Khrist kiang pana hong pai a dimlet nuntakna i mimal kim tungah hong tung ciat ta hen. Tuni a dinginah 2024 kum, Nipi ni nunung a dinginah mah tawh i ki message tua hi hen la, Topan mimal kim ciat a dinginah a thak a thupha hong piaksak ta hen. Amen. Inah tu inah worship team te inah a deih uh la khat maw, hong tel un ka ci hi inah tua sakhawm ni inah tua khit cianginah tawpna lamah maw, i vekpi inah thu ngen khawm ni in ken a tawpna nang nei ning e. Vekpi in dingto ni. Jesu in keima hong itna, keima hong tanna dingin ah, singlamteh gilo hong thuakna ah, ka mau gen zaw hi lo. Hong itna kam gen zaw hi lo. Hong itna kam gen zaw hi lo. Jesu in keima hong itna ah, ka mau gen zaw hi lo. Ka nuntak tawntung nangin ah, nakpi takna a hong thuakna, ligin phan lukhu hong khukna ah, ka mau gen zaw hi lo. Hong itna kam gen zaw hi lo. Hong itna kam gen zaw hi lo. Jesu in keima hong itna ah, ka mau gen zaw hi lo. Pasian kiang hong thumsak Topa, ama sung ka ngah lungnopna, ama si hang a piang thupha ah, ka mau gen zaw hi lo. Hong itna kam gen zaw hi lo. Hong itna kam gen zaw hi lo. Jesu in keima hong itna ah, ka mau gen zaw. Hong itna ka mau gen zaw hi lo. Hong itna kam gen zaw hi lo. Hong itna kam gen zaw hi lo. Jesu in keima hong itna ah, ka mau gen zaw hi lo. Oh, bang lian kong hiam uh Topa Pasian, Topa nangmah na hi Topa. Oh, nong itna nong kepnate kicing ei tunin Topa aw, nangmah piaksa thuphate kicingin. Oh, tukum Topa aw, 2024 kum a dingin ah Topa, oh, nangmah biakpiakna Topa Pasian aw, a nunung pen Topa, oh, nipi nite cidam takin Topa aw, nong zangsak a tuin Topa, oh, nangmah kammalte tawh kipu, oh, Topa tha kipia in Topa kihanthawn in ka om ciangin, tunin Topa nangmah kammalte sungah Topa na tate tha hong guan inla Topa, tunin Topa aw, ka pulak khia nangmah kammalte tungtawn na tate mimal khat kim ciat Topa, thanemte khat a dingin Topa thahatna le Topa, nangmah hong tel thei lo khat a dingin Topa nangmah tel theihna le nangmah gumpa le honpa sanna hong hisak ta in. Kha Siangtho aw, tuni nangmah in a lamdang takin na hong semin ka hunte uh kipan pan a laizang a tawp dong nong tonpih manin lungdam ung ko ung. Topa Pasian, tuni in kote a ding gupna ni hi a Topa, aw nangmah tawh a dim le nuntakna ka neih theih nadingun nong piak na Tapa Jesu Khrist gumpa le honpa in Topa, ka san ni ding uh Topa ni hoih pen ahihnate phawk in ah, aw nangmah gupna thute ah Topa, nangmah gupkhiatna thute lunggulh in ah, aw Topa a sang thei in na tate mimal khat kim ciat, aw na amaute lungtang sungah na hong sem ta in. Topa nangmah khut sungah kong ki-ap uh hi. Tuni hun khempeuh ah nangmah ompihnate ka ngah manun na tungah lungdam thu hong ko ung Topa. Aw ka neih lai uh Topa Pasian aw, khangno hunte ah zong nangmah Kha Siangtho hong kithuahpih inla Topa ka neih lai uh, aw Topa Pasian, kum lui mangpha khak nading, kum thak muak nadingte a kipan Topa Pasian ka hunte khempeuh uah nangmah ompihnate hong musak ta in. Hih ciang nong guahzawhpih lungdam thu ko in ka neih lai hun le vai khempeuh nangmah khut kuak muanhuai sung ki-apin thu kong ngen Topa Pasian aw. Amen. Tuna ZIT lam pan thu zasak ding maw, Pu Thomas Piang hun a pia hi ni le, amah hun hong la hen o le maw, hong tung khin cin ah. Tu kik vo le, sorry. Hong dingsak kei ka kha, sorry, sorry. Nang a khit hiat lai vo. Halleluiah. Merry Christmas ci ding lei kei ven mate. Lungdam ei. Tuni sianu thugen lap ung in ah tha ngah mahmah ngei. No tha na ngah uh hia? Tuni bel hun hawm thaw pian ung in a tawp khak lap ka hih manun ah, lam khat pan kisuang ung maw. In lawmte tawh pai khawm ding ka ci uh hi in ah, no dan mahmah uh zong a pawlpi kikhop uh pen bangci ding hi a, khelah mahmah uh hi cia kuamah in zui zo lo maw. Hih lai-ah Vice President Pu Pa Khampi kiangah nang na pawltang uh ah a ding khat suak na hih ciang nang na gen ve ci-in ah, hong mansa hi napi in ken zong lungmuang tak a ka om leh nong pai ding hi ci tantan ahih ciang a, tawpna hih ci bangin a kimu thei hi hang. Tuni in ah 2024 mate, Nipi ni nunung in ah note mai-ah i khua kipawlna min tawh khatvei ding thei ka hih manin hih ciang ka nuntakna hong kepsak a, note tawh ama biakbuk sungah hong kimusak Pasian min ka phat masa hi. Tuni in ah kong paina a hang pen mai kum ah 25 tua hun ciangin ah, project i neih kei leh mi la kitam semsem, Khuado Pawi cihte, Zomi Nam Ni cihte pen i sum zatna, bangci dia mun sap khawng zong khangkhang ahih manin ah bangbang leh nidang a i neih ngei loh project khat danin ah pai ni in ah, tua dingin ah hai bawl dingin ah, hai pen inn lusik, single te zong inn khat a kisim hi maw. Na theih loh kal un no pawlpi inn bangzah pha, single bangzah pha cih bang, survey na lut khin hi ung maw. In ah tua pen darzen langta in ah hawm, tua inn khat pen darzen langta hi dingin ah mal guk hi ding. Tua pen 50 in ah na ciangtan in ah tua pen tua kum thak sungin kihawm dingin ah siate ahi zongin ah pawlpi makaite, khangnote mah in zong nong panpih uh kul ding. Tua kum thak sungin ah a sawt lo in ah hawm zong sawm nung, tua vai-ah tuni hong pai hi ing in ah gen lo in ah hih ziau leng zong a kingah hi napi in ah bangbang ahi zongin ah, lawmte in ah biakinn ah pai kawikawi a i gen ding hi ta uh a ni, gen kei peuhmah leng kuamah in sang kei leh, hi thei lo ding ci. A bang sang lo ding ci mawk, mipi mai-ah kiteel tangtang a nga, a gel ding kiseh khin a nga. Tua i gelna i kizuih ding hi lo maw cin kei bang ka na nial a. A yang lawmte in ah, pawlpi ah zong i pai ding kisam hi ci-in ah tuni in ah, ZIT min tawh sik hi ung ci tua, hong gen nuam phapha ing. Tua ciangin ah mai kum pen i kiteel kum hi in ah, makai luite zong a thakin hong laihto ding lamen ing. Tua ciangin ah a lungdam huai mahmah thu khat bang gen nuam ka hiam cih leh, nungkal sawnin ah hih Korea kipawlnate maw, hih Nashville a Korea kipawlnate in ah a makainu a president nu in ah hong hopih in ah bang gen hiam cih leh, no kupa in zum na nei uh hiam ci-in ah, nei lo. No bang hang a nei lo na hi uh hiam ci-in ah, nei zo lo hi ung ci. Na lunggulh uh leh mai kum panin ah na sem khawm ni. In ah ko hih Nolensville dungah hua zoo, ganhing khawina paina paam deuh ah building khat ka nei uh hi ci. Ahi hang sia pian ta in tua pen puah zong kul in cin. Tua dingin ah thu kikum in ah meeting khawm leng ut ung cin. Kei lah mai kum pen ka term bei hun hi in ah, hih bang, bangci ding hi a, agreement khat i lak tak ciang a tavuan lak kisam e. I mimal mahmah zong i hanciam kul thei ciang a, mai kum kiteel ding hi ciang a, makai thakte in ah a sep ngap lohpi khat uh zong i va sot ding, hamsa ding ahih ciang a ci-in ah, EC meeting ah na na puak ning in ah, ka khensatna bang un ah ko meeting sam nung in ah, ka makaite uh, ka siate uh tawh committee khawm in ah tua panin ko deihna hong sung nung ci-in ah tua bang na na dawng ing. Tua pen EC meeting a ka tun, agenda ka guan nai lo mate, mipite tungah tua bang mite in ah hong angvan ci ding hiam, Pasian angvanna tawh mite in tua bangin ah nek ngaihna tawh maw tawh ei le ei a zum hon zawh nang tua bangin hong vaihawmpih hi cih tua khat, thu nuamhuai mate, thu limci khat tua hong puak nuam le hong hawmsawn nuam hi. Tua ahih manin ah a tawpna nunung pen ah ka gen nop ah, gen dingin zong kilawm khol lo napi in gen lo a phamawh khat bang om hiam cih leh, ka paina biakinn ah zong ka na gen kawikawi a, ka phawkna munte ah pawi i bawl ciangin ah i khangnote le naupangte pen omdan siam lo lua ahih manin ah i pawi bawlna munte in deih nawn lo mate. I hawlkawmnate in hong deih nawn lo, kikawm kik thei nawn lo pahpah. A hamsa vet lo tawh kibat hangah no sum deih kei ung a cih dan phial khat in ah i kawmnasate va kawm hi leng hong thudon nawn lo mate. Dawn ding zong a dawn tak hong sa lo, hopih tak hong sa nawn lo pahpah in. Tua ahih manin ah i pawlpi ciat ah, i Sunday school ciat ah mate, mite tawh i omkhop ciangin ah, i minam pawi nite, i pawi tuamtuam neihnate ah omdan i siam nang, i vekin ah tha la in ah mate kihilh ciat ni cih tua khat hong gen nuam ing. Kilawm na sa kei phial uh zongin ah tuaktuak ahih manin mate, nuam lo lo mahmah ahih manin cin tua hong gen nuam ing. Tua teng tawh ka hun zo ning. Hih banga hun nong piak uh pawlpi siapa kipan mate, sia teng, upate, pawlpi milip, a neu pen pan lian pen tungah lungdam thu hong puak ing, lungdam.